Платниксем паян мӗн иртенпех тарла-тарла ӗҫлеҫҫӗ, хӑвӑрт ывӑнаҫҫӗ. Петӗрпе Хӗветӗр кӑна йӑрӑрах, вӗсем сахалтарах ӗҫнӗ. Ҫураҫма ҫӗркаҫах ҫураҫнӑ. Кун пек тавлашусем пулкалаҫҫӗ вӗсен. Лариванпа Кӗҫтукӑн кӑмӑлӗ уйрӑмӑнах пӑсӑк. Ӗнерхи савӑнӑҫ паян кулянтарать. «О-хо-хо-хо!» кулса ярать Лариван. Ӗнер мул тупса Крисловсем патне пуҫӑн кӗнӗ те кутӑн тухнӑ. Хӑйне лӑплантарма тӑрӑшать прораб. Эрех-сӑрана чӑтуллӑ Лариван, анчах ӗнер ытларах лекнӗ ӑна. Хӗветӗр ҫавӑткаласа кайрӗ. Паян вӑн пурттипе ҫиччӗ-саккӑр кассассӑнах пӑравус пек хашлатать, тарне шӑла-шӑла кӗсьери алтутри лӑчӑ-лӑчах. Ҫинҫе пӳллӗ вӑрӑм Кӗҫтук килне те ҫитеймен. Петр Лукичсен мунча турпасси ҫинче ҫӗр каҫнӑ. Килне тул ҫути килеспе ҫеҫ лекнӗ. Сӑнарах пӑхсан унӑн кӑтра ҫӳҫӗ татах сайралнине асӑрхама пулать, анчах хӑй ун пирки шарламасть. Психпа арӑмне ҫапла чӗнет вӑл, ниепле пурӑнма пӗлмелли те ҫук. Пӗр ҫулхине Ҫӗмӗрле хулинех ӗҫлеме кайнӑччӗ вӗсем, ҫавӑнтан паллашса тупса таврӑнчӗ ӑна Кӗҫтук. Халь ялта хӗрарӑмсем упӑшки ӗҫсен-и е пӗр-пӗр йӑнӑш тусан ҫапла калаҫҫӗ: «Сан Кӗҫтук арӑмне качча илмелле пулнӑ та». Ҫапах Кӗҫтук ытлашши кулянакан арҫынах мар. Арӑмӗн аслати пек хаяр ҫилли хӑвӑрт кӗрлесе иртет, чышкисемпе унтан-кунтан тукмакланӑ хыҫҫӑн хӑй те йӗрсе ярать. «Селӗ песрел, кӑтра меринос, ма качча тухрӑм сана, хӗр пуҫӑн тухиччен асмалла пулнӑ ман». Кӗҫтук хӗрарӑмсене юратакан арҫын. Паян ун калаҫас кӑмӑлӗ ҫук, ҫапах ыттисене те кантарма, хӑй те канма шухӑшласа хунӑ. Юман хуйӑрне сӳсе пӗтерсессӗн брюккинчен тухса кайнӑ кӗпине чикет те «Ҫывлар-ха, ачаҫем», тесе хурать. «Эп ҫире пӗр истори каласа парам». Историе итлеме пурте хавас. Лариван Васильч пирусне чӗртсе янӑ, ывӑннӑ ӳпкине кантармасӑр ӳсӗре-ӳсӗре туртать. Пӗр Хӗветӗршӗн кӑна нимӗнле истори те кирлӗ мар, кӑчлаттарать те качлаттарать. Кӗҫтук халь ҫеҫ шуратнӑ каска ҫине ларать, тавраналла пӑхса ҫаврӑнать. Ҫара кайиччен эп пӗр хӗрпе паллашнӑччӗ. Юрать пӑрахрӑмӑр пӗрне-пӗри, пырҫан калаҫ. Ҫарта пӗр ҫул хушши ҫыру ҫӳретрӗмӗр, кайран йӗп ҫухалчӗ хайхи. Ҫаҫ хура ҫук, ҫаплах апла-капла хыпар хӑлхана ҫакланчӗ. Качча кайнӑ. Юрать. Юрӑри пек каласан, хӗр кайнишӗн хӗр пӗтмест, татах тупӑпӑр-ха, теҫе лӑплантартӑм хама хам. Ҫартан таврӑнсан тепӗр ҫулхине Якур Меленкин бригадине ертӗм. Укҫа тумалла, платника ҫӳремешен хам валли те пӳрт-ҫурт ҫавӑрас ҫукчӗ. Пӗррехинче пырать те Якур, пуҫтарӑн тет, уй каҫҫа каятпӑр. Хакне лайӑх ҫураҫнӑ, пӗр виҫӗ мӑшӑр кӗпе-йӗм ил, уйӑх-ҫӗр таврӑнаймасть-пӑр. Кайрӑмӑр тухҫа. Яла кӗнӗ чухнех куртӑм, уй хӗрринче пятиҫтеннӑй пура ларать, пӗрени хӑми чуҫӗ купаланса выртать. Уйрӑлса тухаҫҫӗ, тет Якур. Малтан вӗҫене туҫа паратпӑр, унтан тата тепӗр пӳрт тумалла. Эпир ларса юлтӑмӑр. Таҫа уй, тула тухмалли те ҫук. Ҫавӑнпа малтан туалет тӑваҫ терӗмӗр. Ҫитрӗҫ хайхи хуҫисем. Ашшӗ-амӑшӗ, ывӑлӗпе кинӗ. Кинӗ кам пулчӗ пулӗ тетӗр? Шӑпах ҫара кайиччен пӗр-пӗрне юратса пӑрахнӑ Рита. Эп ӑна палламӑш пултӑм, вӑл мана курман-илтмен. Пуян ҫӗре качча кайнӑ подлеца. Хуняшшӗ зоотехник, хунямӑшӗ агроном, упӑшки тракторист. Упӑшки пӗр вӑтам пӳллӗшкер, хӗҫӗкрех куҫлӑскер, хам хӗр пулсан юратас ҫук. Юрӗ, пуҫлатпӑр ӗҫлеме. Туалет туҫа лартрӑмӑр, пӳрт тӑррине майларӑмӑр. Рита пире кунне тӑватӑ хут апат пырса ҫитерет те манран хӑранӑ пекех ҫӑмах чӗнмесӗр тарать. Ҫӗрле вӗҫен кӗлетне кайса ҫывӑратпӑр. Пӗлетӗп, Ритӑн ача ҫук, упӑшки те пирнешкел ир-ирех тӑрҫа каять, ҫӗрле ҫеҫ килет. Шӑт та пат тунмасӑр каласан, паян пӗр ҫӑмах хушап, ыран тепӗр ҫӑмах. Ман пурнӑҫ лаша пек шапӑртаттаршах екки яра пуҫларӗ. Пӳртне хӑпартсассӑн пӗр-пӗр улахрах кӗтеҫре чуптуҫа та илеп. Пӳртне туҫа пӗтертӗмӗр те кӑнтӑрлах ӗҫкӗ-ҫикӗ пуҫланчӗ. Хуняшшӗпе хунямӑшӗ те, Рита упӑшки те, пирӗн платниксем те куҫ курми персе лартрӗҫ. Эп ӗҫмерӗм те, Рита ӗҫмерӗ ун чухне. Кӗҫтук вара малалла мӗн пулса иртнине тӗппи-йӗрӗпе каласа пачӗ. Итлекен хӑлха татӑлса ӳкмелле намӑс. Лариван та ун пек-кун пек халапсене илтме хӑнӑхнӑскер, пӳлсе хучӗ. Эпир ясар ӗҫшӗн ҫунакан 17 ҫулхи ҫамрӑксем мар. Ӗҫӗ мӗнле вӗҫленчӗ, ҫавна каласа пар. Уй каҫра халь кӑтра та ҫелӗм кӗҫтук кӗҫех каччӑ пулса ҫитет. Хи-хи-хи, кулать хӑй. Унтан каллех Рита ҫӗнӗ пӳрте пурӑнма куҫсан ун патне улаха епле ҫӳрени ҫинчен каласа парать. Упӑшки ҫӗрле кӗраки ҫухалать, эпир Рита тӳшекӗн тусанне силлетпӗр, хи-хи-хи, кулать Кӗҫтук. Ҫитӗ шӑл йӗрсе, васкатать Петӗр. Эс, Кӗҫтук, асӑрхан. Мӗншӗн? Уйкасран килсе юлашки ҫӳҫне тӑпӑлтарса каяҫ-ак. Пуҫтуй, ачи Рита тӗшлӗ пулнӑ. Ху мухтанан тата, арӑму та пӗр кӑтра ача ҫуратса памарӗ сана, тавӑрать Петӗр. Кӗҫтук ҫилленет, пӗр хушӑ сӑмах чӗнмесӗр ӗҫлет. Сарӑхса ларнӑ куҫ харшине мӗкӗлтеттере-мӗкӗлтеттере Петӗре юнаса тинкерет. Кӑнтӑрлаччен никӗс вырнаҫтарчӗҫ вӗсем. Пурине сӳтсе тепӗр йӗрке пурарӗҫ. Кӑнтӑрлахи апата Урине инке вӗсене халь ҫеҫ сӗрнӗ сӑра ӗҫтерчӗ. Апат хыҫҫӑн Петӗрпе Хӗветӗр сыснасене апат пама тесе тухса утрӗҫ, Семен Ильич вӗсене ҫӑкӑр илсе килме укҫа тата сумка парса ячӗ. Семен Ильич паян кӑмӑллӑ. Перекет кассине кайса сысна ҫурисене сутнӑ укҫине хучӗ, ҫула май лавккаран ҫӑкӑр илсе килчӗ. Пуринчен те ытларах ӑна тупнӑ ылтӑн укҫа савӑнтарать. Ахаль укҫа та савӑнтарать те ӑна, ҫапах ку халиччен курманни, унӑн кампа та пулин калаҫас килет. Вӑл та, платниксем хыҫҫӑн апат ҫирӗ те, лаҫ ҫумӗнчи тенкел ҫине вӗсем патне тухса ларчӗ. Вӗсемшӗн те кӑмӑллӑ вӑл паян, эрех ӗҫмеҫҫӗ хӑть, ӗҫлеҫҫӗ. Урине сысна витине витрепе апат йӑтма пуҫларӗ. «Ҫӑвӑрсене сутса пӗтертӗн-и?» — ыйтать Лариван. «Пӗтернӗ, курма та памарӗҫ. Алӑранах туртса илсе каяҫҫӗ». «Мӗн чула патӑн?» «Йӳнӗпех сутрӑм. Аллӑшар тенке кайрӗ. Ҫуллахи вӑхӑтшӑн йӳнӗ мар вӑл. Йӳнпе панине кайран пӗлтӗм. Эп сутса пӗтерсессӗн пӗр ҫын лавпа тиесе тухрӗ те ҫитмӗлшере ярӑнтарчӗ, тыттарать Семен Ильич. Ҫӑвӑра 70 тенкӗ парша илетӗп-и? Ҫиҫна тесе ахаль калани? Уҫраман эп ӑна, уҫрамасть та. Кӗҫтук туртса янӑ пирусне сӳнтерет. Чӑнласах, унӑн арӑмӗ сысна усрамасть, сурӑхсем пур та виҫӗ хура михӗл каҫарать, ӑннӑ ҫул 60 хур патнех ҫывхарать ун. Сыснаран ӑслӑ чӗрчун ҫук, татса хурать Семен Ильич. Калаҫан кирлӗ мара, таса мар упшур выльӑх вӑл, хирӗҫлет Кӗҫтук. Чи таса выльӑх, чи таси, ҫине тӑрать Семен Ильич. Ӗне хӑй каяшӗ ҫине выртать, сурӑх ӑҫта килнӗ унта шакӑртаттарать, сысна пӗр вырӑна тула тухать. Унӑн хӑйӗн вырӑнӗ пур. Урине инке сыснасене апат ҫитерсе таврӑнать. «Ирина», — чӗнет ӑна упӑшки, — «кунта эпир тавлашса кайрӑмӑр. Каласа пар-ха леш пӳртре усранӑ виҫӗ сысна ҫури ҫинчен. Пӳртре те усракаланӑ эпир сивӗ хӗл кунӗсенче. Тахӑшӗн ҫинчен ӗнтӗ. Вӑн эп сана заготскотран пӗр сумка ҫӑвӑр илсе килсе панӑччӗ. Ну-ну-ну, ас илтӗм. Ку пирӗн заготскота кӑмака тума кайнӑ та ҫӗтӗк-ҫатӑк михӗсемпе чӗркесе пӗр сумка сысна ҫури йӑтса килчӗ. Шӑнтнӑччӗ ун чухне сивӗ, ҫурисен тӗкӗ те шӑтман. Ӑҫта хурас кусене? Амӑш чӗччине путлӗн ӗмсе те курман, ку пирӗн вара мана тепӗр ҫӑпан тупса пачӗ, васкамасӑр калаҫать Урине инке. Вӑл хура халат тӑхӑннӑ, халатӗнчен сысна шӑрши ҫапать. Эп уншӑн сысна пӑхакансене ҫур литр эрех парса хӑварнӑ. Манӑн, Ирина, тухса ывӑтас тет, персе ярать Семен Ильич. Кӑмака тӑрне кивӗ кӗрӗке сарса патӑм, ӗне суса кӗрсе сӗтне ӑшӑтса сахӑр ирӗлтеретӗп, кӗленчене ярса кашнинех ӗмкӗчпе ӗмӗртетӗп. Пӗр ачана пӑхма йывӑр, кусем тӑххӑрӑн, эп ҫӑварне картаратӑп, Ирина ӗмкӗч ҫикет. Арӑмӗ ӑна илтмен пекех малалла каласа парать. Пӗри пӗр талӑкранах вилчӗ, илсе килнӗ чух Ҫемен вар-хырӑмне шӑнтнӑ пулмалла. Тӑкӑнма тӑкӑнчӗҫ. Тӑхӑр ҫӑвӑртан виҫҫӗшӗ тӑрса юлчӗҫ. Естественный отбор теҫҫӗ ӑна. Чи сывлӑхлисем, чи тӗреклисем тӑрса юлчӗҫ, хӑй пӗлнине кӑтартать Семен Ильич. Вӑн халь больницӑсем туса тултартӑмӑр, врачсен шучӗ ҫук, айван сывлӑхлисене те, айван ӑслисене те сыватаҫҫӗ, халӑхӗ вара пӑсӑлсах пырать. Анчах хӗрсе кайнӑ урине упӑшкине илтмест те хӑйӗннех перет. Пурӑнчӗҫ те хӑйсемех чашӑкран сӗт ӗҫекен пулчӗҫ. Кайран сӗтпе мами пӑтти пӗҫерме пуҫларӑм. Сысна ҫури киле кӗрсен пӗр ҫын тапӑртатсах тӑр ҫав. Эп ҫӑвӑрсене талӑкра ҫичӗ-сакӑр хут ҫитернӗ. Час-часах ҫитерсен тата ӳпкине шӑнтмасан сысна ҫури хӑвӑрт ҫитӗнет, ӳссен лайӑх чӗрӗлет, малтанхи сӑрне пӑрахмасть. Тӗрӗс, Ирина, мӑшӑрне пӳлет Семен Ильич. Ак адмирал Нельсон ҫурисене лайӑх пӑхсан сакӑр уйӑхра центнер ҫурра ҫитеҫҫӗ. Суятӑп-и, Ирина? Ӑрачӗ лайӑх-ха пирӗн. Мӗнле ят тупса панӑ эс сыснусене? чӑтаймасть Лариван. Историе пӗлес пулать, тавӑрать ҫийӗнчех Семен Ильич. Каҫар-ха, Ирина, пӳлсех каласа парам эппин. Ҫура чухнех хастарччӗ вӑл. Хупсан та ҫӗмӗрсе тухать, кӗмен шӑтӑк-ҫурӑк хӑвармасть. Урама тухсан ачасене хирӗҫ тӑрать. Лешсем патакпа ҫапса сулахай куҫне юхтарса кӑларчӗҫ. Юрӗ. Тепрехинче йытӑ тулласа урине аркатса пӗтернӗ. Виҫ урапа ҫеҫ ҫӳрет. Вӑт, тетӗп хайхине, ху пуҫсӑрупа адмирал Нельсон пекех пултӑн. Англире ҫав хушаматлӑ хӑюллӑ адмирал пулнӑ-ҫке. Ҫапӑҫура сулахай куҫӗ юхса тухать, ҫапӑҫурах сылтӑм аллине ҫухатать. Наполеон ҫарӗсене тустарнӑ кӑна. Шухӑшлатӑп та, ку чӑлах ҫӑвара мӗн асапшӑн усрас, пусас тесе ҫыхса пӑрахрӑм хайхине. Пӑхатӑп та хырӑмӗ айне, вунсакӑр чӗчӗ. Ун пек ама пӑт-пат ҫеҫ тӗл пулать. Вунултӑ чӗчӗллине тупма пулать, а кун вунсаккӑр. Салтса ятӑм вӗрене, айта терӗм, пурӑнса пӑх, мӗн пулать те мӗн килет. Ури тӳрленчӗ, пӗрремӗш хут ҫӑвӑрласах вунтӑватӑ ҫӑвӑр парнелерӗ. Хӑрах куҫ ҫукки ама пулма кансӗрлемест. Халь вӑн, фермӑра ҫук ун пек ама. Да, Мӑшкӑллатӑн эс, Семен Ильич, чаплӑ ҫынран, пӗтӗмлетет Лариван. Характерӗпе ҫав адмирал пек-ҫке, кулать Семен Ильич. Леш ҫӑвӑрсем ҫинчен калаҫа пӗтер-ха Урине инке, тӳсеймест Кӗҫтук. Ия, хайхи леш сывӑ юлнӑ ҫурасем йӗке хӳре пек ҫеҫ, кӑмака тӑрринчен ӳкеҫҫӗ пуль тесе сехре ҫук, Ҫемене эп хӑмапа картласа пар хӑть, тетӗп, вӑл шӑлне ҫеҫ йӗрет. Ӳкекенӗ ӳктӗр, естественный отбор пулать тет. Ӳкет сана, хӗрнех пырса пӑхать, сикмест, сысна пек ӑслӑ выльӑх ҫук, хутшӑнать упӑшки. Кайран кивӗ кӗрӗкне урайне сарса патӑмӑр. Пирӗн Коля ун чухне виҫҫе те ҫитмен. Сивӗ тесе ӑна таз ҫине ӗскӗртеттӗм е хӑех тула тухатчӗ. Сысна ҫурисене эп те вӗрентмен, Кольӑна курса пули таз ҫине тула тухма пуҫларӗҫ. Пырса тӗкет те кутне. Урине инке тем аса илнӗн шӑпланчӗ. Калатӑн та ҫав, ӑҫлӑ тетӗн, ӑҫлӑ, таҫа тетӗн, тата ма ҫиҫна пылчӑка юратать? хӗрет Кӗҫтук. Кӑна ҫут ҫанталӑк хӑй хушнӑ, сыснан тар парӗ ҫук, ҫавӑнпа вӑл шӑрӑх чух хӑй шӑмшакне сипетет. Хӗлле эс ӑна пылчӑк ӑшне кӳрт-ха, кӗртетӗн, улӑм пар ытларах. Тата радиопа паракан прогнозран та сисӗмлӗрех вӑл, ҫӑварӗпе ҫыртса улӑм йӑтма пуҫлатӑр ҫеҫ, тепӗр талӑкран тӑлӑп тӑхӑнмалла сивӗтет, хӑй пӗлнипе каппаять Семен Ильич. Да, текелет тӗлӗннӗ пек Лариван. Эп ӗлӗк пӗр кӗнеке вуланӑччӗ, ятне-шывне манса кайнӑ халь. Унта Польшӑри пӗр пуян ҫын сысна ҫурисене вӗшле йытӑ ҫурисемпе пӗрле ӳстернӗ. Ҫитӗнсе ҫитсен сысна тилӗпе мулкачсене йытӑран та лайӑхрах хӑваланӑ. Кӗҫтук ахӑлтатса кулса ярать, Лариван та чӑтаймасть. Ҫап таратӑн эс юмаха, Семен Ильич. Урине инке шарламасть. Вӑл хӑй те упӑшкинчен сысна, йытӑ пек мулкача е тилле хӑваланине пӗрремӗш хут илтет, илтет те тӗлӗнет. Упана тытмасть-ши ҫеҫна? Ха-ха-ха! варне тытса кулать Кӗҫтук. Хав ухмахунтан кулатӑн, Кӗҫтук. Тепӗр акӑлчанӑн сысни йытӑсенчен те вӑйлӑрах шӑршӑ пӗлнӗ. Хуҫа сунара илсе каймасассӑн ытти сунарҫӑсем ҫумне ернӗ. Ҫапла Кӗҫтук, хир сысни те сунарҫӑ-ҫке. Ха-ха-ха, епрет Кӗҫтук. Лариван шӑпах. Унӑн кил хуҫине кӳрентерес килмест, унӑн унпа уйрӑм ҫыхӑну пулмалла, мӗншӗн тесессӗн вӑл ытти платниксенчен 50 тенкӗ ытларах илет-ҫке. Пуртӑпа тӳнккеме ухмах та пултарать, леш естественный отбор текенни ӑслисене чӑркӑшса суйлать. Чарӑн-ха эс. Чавсипе перет вӑл Кӗҫтука. Тен, леш, полякпа акӑлчанӑн ӗлӗкхи чӑваш сысни пулнӑ. Эс астӑватӑн-и ӑна? ыйтать Семен Ильич. Ҫук, анне каласа панине илтнӗ. Ирина та астумасть пуль, эп астӑвап. Ӑна ҫӑвӑр чухне ҫитеркеленӗ те кайран вӑл, хир сысни пек, кил таврашӗнчех апат тупкаланӑ. Кӗркунне вӑрмантах пурӑнатчӗҫ вӗсем, йӗкел ҫисе самӑрланса таврӑнатчӗҫ. Кӗҫтук кулма чарӑнать. Чӑваш ҫиҫни ҫинчен эпӗ те илтнӗ. Ҫӑмҫин тӑршшӗ ак ҫак чавса тӑршшӗ пулнӑ тет-и? Ун пек мар та вӑрӑмччӗ ӗнтӗ. Шӑрчӗ тата, шӑрчӗ, ай-яй-яй, ун пек шӑрт хир сыснисен кӑна. Вӗсене ахаль те асаттесен аслашшӗсем хир сыснисенчен киле вӗрентнӗ, ҫине тӑрсах ӑнлантарать Семен Ильич. Ӗлӗк чӑваша туалет кирлӗ пулман, сысна пуҫтарса тӑнӑ. Вӑт пурӑннӑ, тю-тю, кулса ярать Лариван. Вӑл хуҫан кӑмӑлне тивӗҫтернине туять, пурӑнма пӗлмелле ҫак тӗнчере. Урине инке те кулса ярать. Эп каласа пӗтереймерӗм. Ҫав кӗнекерех сысна ӳт-пӳ тытӑмӗпе этеме упӑтерен те ҫывӑх тесе ҫырнӑ. Ну, эппин, этем ӳт-пӗвӗпе пӗр пекрех. Ха-ха-ха, ну тыттаран, Ҫемен Ильич, ну тыттаран, каллех епрет Кӗҫтук. Ҫут тӗнчери чӗрчунсенчен сыснапа этем ӳчӗ кӑна хӗвелпе пиҫет. Чӑн та, килӗшет Лариван, ҫулла хӗп-хӗрлех пулса каяҫҫӗ. Сыснан сӗт шӑлӗ ачанни пекех ӳсет, хушса хурать Урине инке. Тата мӗн пӗр пекки? йӗкӗлтерех ыйтать Кӗҫтук. Этем чӗри минутра утмӑлтан пуҫласа тӑхӑрвунӑ хут тапать, сысна чӗри те ҫавӑн чухлех тапать. Тата мӗн пӗр пекки? Сысна пӳри, пӗверӗ, вар-хырӑмӗ этемӗнни пекех, юн шарикӗсем те этемӗнни пысӑкӑш, тавӑрать кил хуҫи. «Ха-ха-ха! Ҫиҫна профессорӗ эс, Семен Ильич!» — кулать Кӗҫтук. «Эп ҫана ҫуя теҫе ӗненмен, халь ӗненеп, ха-ха-ха!» Епреме Семен Ильич вӑл техникум пӗтернӗ, унта вӗрентеҫҫӗ, хутшӑнчӗ Лариван. Ӑслӑ ҫын нимрен те тӗлӗнмест. Ӑслисем сурӑхӑнне ҫӑм касаҫҫӗ, сан пек ансухсем тирне сӗвеҫҫӗ. Лариван ҫӗнтерӳллӗн пуҫне каҫӑртрӗ. Татах калаҫатчӗҫ пулӗ те, хапхаран пӗр палламан арҫын кӗрсе тӑчӗ. Кунашкал кӑмака тума чӗнекенсем кунсерен тенӗ пекех килеҫҫӗ Крисловсем патне. Семен Ильич ҫамрӑк ҫын пек вӑштах ҫӗкленчӗ, хытарса лартнӑ кӗлеткипе Кӗҫтук енне ҫаврӑнчӗ. Унта библиотекӑра «Свиноводство» текен кӗнеке пулма кирлӗ. Йӑнӑшмастӑп пулсассӑн ҫав кӗнекере те ҫырнӑччӗ пулас. Кайса илсе вула. Сана суйнӑшӑн мана никам та укҫа тӳлемест, терӗ те Кӗҫтук хирӗҫ тавӑрасса кӗтмесӗрех палламан ҫын патне утрӗ. Федор Кузьмич Каштанов ҫак кунсенче йывӑр шухӑшпа асапланмаллипех асапланчӗ. Те тӗрӗс турӗ вӑл, те... Машинине Петр Лукич ывӑлне парса хӑварнӑ Кольӑна сӑнарӗ председатель. Темӗнле палланӑ, ҫывӑх утӑ, суллать сылтӑм аллине, сулахайи кӑш ҫеҫ хусканать. Пуҫ хыҫӗ те сарлака. Темиҫе кун ӗнтӗ вӑрттӑн шухӑш канӑҫ памасть ӑна. Нивушлӗ ун ачи? Иринӑна курса калаҫасшӑнччӗ, анчах шухӑшӗ ӗҫ айнех путать е пӗлӗтлӗ кунхи хӗвел ҫути пек йӑлт курӑнать те каллех ҫухалать, каллех ӗҫ вӗренӗ явӑнать, каллех ӗнсе хыҫма вӑхӑт ҫук. Тата Ирина колхоз ӗҫне те тухми пулчӗ. Семен Ильич ӑна килтех ферма йӗркелесе панӑ, выльӑх чури туса хунӑ. Урине ӗҫет текен хыпар та сарӑлчӗ яла. Вара вӑл хӑй айӑплине туйса илчӗ. Ҫине тӑмаллаччӗ ҫамрӑк чухне. Ҫеменрен уйӑрсах качча илмеллеччӗ. Ирина та кутӑна пенӗччӗ ҫав. Ялта мӗн калӗҫ? Ҫынсен куҫӗ умне епле курӑнас? Чӗрӗ упӑшкана пӑрахса намӑс-симӗсе ҫухатнӑ хӗрарӑм ҫеҫ качча каять. Пите кӗҫҫе ҫӗлес-и? Ирина фермӑра ӗҫлеме пӑрахсассӑн та ҫулталӑк кӗтрӗ вӑл. Тен, шухӑшӗ улшӑнать? Анчах ҫине тӑма халӗ ҫитмерӗ. Хӑй юратӑвне ҫынсенчен ҫеҫ мар, хӑйӗнчен хӑй тенӗ пек пытарса пурӑнчӗ. Эпир тепре чухне темӗнле пысӑк ӗҫ тума хал ҫитеретпӗр, хамӑрӑн чӑн-чӑн юратӑва сыхлаймастпӑр. Ял йӑли ку, чӑваш йӑли е хамӑр халсӑрлӑха пытарни кӑна. Авланма авланчӗ вӑл, фермӑра дояркӑра ӗҫлекен Маруҫа качча илчӗ. Анчах арӑмӗ арӑм пек пулмарӗ, ытла та кӗвӗҫ чунлӑ. Каярах юлса килетӗн-и, ялта асӑнман хӗрарӑм та хӑвармарӗ пуль. Колхоз председателӗн ҫынпа калаҫма та лекет, пухӑвӗсем те пулаҫҫӗ, ӑна тӑр-кӑнтӑрла ирттерместӗн ӗнтӗ. Киле ҫитетӗн ҫеҫ, канӑҫ вырӑнне шӑв-шав, мӑрт-март, кӑрт-карт. Хитре те кӗске ӑслӑ ун арӑмӗ. Анчах хӑйне ҫирӗп йӗркерен кӑлармарӗ Федор Кузьмич, килти шӑв-шав яла варкӑшса тухмарӗ. Председателе суйласассӑнах ҫавна лайӑх ӑнланнӑ вӑл, халӑхшӑн пур енчен те ырӑ тӗслӗх пулмалла. Сана апласкер те капласкер тесе ан сӑмахлаччӑр, ан кӑшлаччӑр. Пуҫлӑха лартрӗҫ пулсассӑн та пӑхӑнакан ҫын пек туйма вӗренчӗ вӑл. Ҫавӑнпа пуль халӑхпа пӗр чӗлхе тупма та пултарчӗ. Ӗҫӗ-хӗлӗ те екки ярсах шума пуҫларӗ ун. Йӑкӑш-якӑшах шӑвать темелле. Хӑв пӑхӑнма вӗрентӗн пулсассӑн ыттисене те пӑхӑнтаратӑн. Ытти колхоз председателӗсем халӗ те шак хуркалаҫҫӗ-ха. Сана ӗҫлеме ҫӑмӑл, сан колхозу пӗчӗккӗ, эс пирӗн пек нӗрсӗр пысӑклатнӑ колхозра ӗҫлесе кур-ха. 320 кил Чӑрӑшкасра. Ҫӗрӗ 1600 гектар. Паянхи шайпа танлаштарсан Мичурин ячӗпе хисепленекен колхоз пӗчӗккӗ пулӗ те, анчах ӗҫӗ-хӗлӗ ҫитет председателӗн, ҫителӗклех. Ҫапла, сан пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх пулмалла. Анчах Крысла Ҫеменӗн ывӑлӗ хӑй тӗслине асӑрхасан канӑҫне ҫухатрӗ вӑл. Ун пирки пӗтӗм Чӑрӑшкас тахҫанах пӗлет пуль. Вӑл пур хӑйне ҫветтуй пек кӑтартма тӑрӑшать. Аслашшӗ каланине те лайӑх астӑвать вӑл. Ӑслӑ вӑрӑ ялта вӑрламасть. Яшлӑх кил енчӗкне чараймарӗ те ялтах вӑрларӗ вӑл. Ах халь вӑрлани ҫиеле тухрӗ. Тытрӗҫ ӑна. Ах, вӑхӑт, вӑхӑт. Халь хӑв тахҫан Иришӑна юратнине те никам та аса илмӗ. Пирӗн председатель ӗлӗк кӗрт аҫиех пулнӑ ҫав теекенӗ сахал пулмӗ. Ҫапла вӑл, пуҫлӑх шӑпи, тар юхтарнине асӑрхакан сахал, айӑпна тӗнчене кӑтартаҫҫӗ. Тӗнченех мар пулӗ те, колхоз пӗлет те, района ят сарӑлать, вӑн епле ҫын пулнӑ Каштанов. Тата ҫакна пӗрремӗш хут туйса илчӗ вӑл. Председательте ӗҫленӗ ҫулсенче хӑйӗн ырӑ ячӗшӗн ҫунса пурӑннӑ вӑл. Пурӑнӑн унта, сан ытти председательсен пек аслӑ пӗлӳ ҫук, сакӑр класс пӗтернӗ те виҫӗ хутчен ҫуршар ҫуллӑх пӗлӳ ӳстермелли курса кайса килнӗ. Вӑт пӗтӗм академийӗ те. Райкомра вара час-часах председательсен аслӑ пӗлӳ пулмалла тесе калаҫаҫҫӗ. Тӑрӑшса, ҫине тӑрса ӗҫлени ҫеҫ тытрӗ ӑна ҫак вырӑнта. Аслӑ пӗлӳ илнӗ колхоз председателӗсемех патшалӑхран миллионшар тенкӗ сутӑ илчӗҫ. Аслӑ пӗлӳ илнӗ председательсемех пӗлтӗр хӗлӗ-хӗлӗпе Ҫӗпӗртен улӑм турттарчӗҫ. Мичурин ячӗпе хисепленекен колхозӑн халь те банкра 200 пин тенкӗ укҫа выртать. Колхоз хӑй укҫипех сысна самӑртмалли комплекс тӑвать, Ҫӗпӗртен улӑм турттармасӑр хӑйсен апачӗпех хӗл каҫрӗҫ выльӑххисем. Хӗл каҫма хӗл каҫрӗҫ те халӑха чӗптӗмӗ ҫеҫ лекрӗ. Кӑмӑлсӑр юлчӗ халӑх, пухусем кӗрлевлӗ иртрӗҫ. Ҫапах та ҫав аслӑ пӗлӳ илнӗ председательсенчен тӑрса юлас мар тесе ӗҫлесе пурӑннӑ вӑл. Тӑватӑ сехетре ирхине тӑнӑ та сӗм ҫӗрлечченех вутри кушак пек вӑшталаннӑ. Аслӑ пӗлӳ пур-и сан, ҫук-и, ӗҫри кӑтарту пур, виҫӗ орден пачӗҫ ӑна, ятлӑ-сумлӑ председательсен шутне лекрӗ вӑл. Халь ав, эс ют ҫын арӑмне ача тутарнӑ, ачу колхоз тыррине вӑрлать. Ачи те ун, те ун мар, татсах та калаймасть хӑй, шухӑшӗ ҫеҫ хӗсӗнсе кӗнӗ савӑл пек ларать. Ҫурма та ҫурман, тухма та тухмасть. Тен, пӗтӗм пӑтӑрмахӗ Кольӑна ӗҫрен кӑларнипех иртсе каятчӗ пулӗ-ха. Степан Степанович Степанов темшӗн ытла та чакаланма тытӑнчӗ. Ҫынни ҫын пекех, вӑл пӗр вунпилӗк ҫул кладовщикре ӗҫлет. Иртнӗ кӗркунне ӑна правлени членне суйларӗҫ. Ҫынна пӗлес килсессӗн пуҫлӑха ларт тенӗ таха. Ҫавӑнтанпа улшӑна пуҫларӗ вӑл. Ирхине ирех бригадирсемпе пӗр танах ҫитсе ларать правление Степан Степанович. Малтанах вӑл шӑпӑртах. Колхоз председателӗ ӗҫ хушнине итлет. Тӗлӗрет те темелле ӑна. Кӑнтӑр кунӗнчи тӑмана пек куҫне хупса ларать. Федор Кузьмич калаҫса пӗтерет ҫеҫ, вӑл сӑмах илет. Леня, бригадир ӗнтӗ, санӑн хуралҫӑ мухмӑр-сухмӑр ҫӳрет, униче патӗнчи тырра хурсем хӑрӑк ҫапӑ пек ҫеҫ тӑратса хӑварчӗҫ, хӑвӑнтан шыраса илмелле тӑватпӑр ак. Хӑвӑн хурусем чи малтан тухаҫҫӗ унта, тавӑрать бригадир. Клевета. Ман хурсем картишӗнчен тухса курман, урамра вӗсемшӗн заразӑллӑ хуртсем пуррине эп санран лайӑхрах пӗлетӗп. Кашни кунах мӗнле те пулсан ҫитменлӗх тупать Степан Степанович. Колхоз председателӗ малтанах савӑнатчӗ те тинех ӑна пулӑшаканӗ тупӑнчӗ. Иккӗн упа тытма ҫӑмӑл. Унта-кунта каймалла-килмелле пулсассӑн ӗҫпе-и унта, пуҫлӑхсем чӗнсессӗн-и, хӑй вырӑнне те хӑвара пуҫларӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, штата илмен заместитель туса хучӗ. Бригадирсем салансассӑн та ларса юлать вӑл, чее куҫӗ халь кӳрененҫи пулса ялкӑшать. Халӑха ирӗке яра пуҫларӑмӑр, Федор Кузьмич. Мӗншӗн? Ав Сурӑх Ваҫли Лариванӗ ҫу кунӗпе хӑйне валли хапха тӑвать, туса пӗтерет те калым бригади йӗркелесе ялтан тухса шӑвӑнать. Колхоз председателӗпе кладовщик пӗр-пӗрне халиччен сивӗ сӑмах каламан, ҫапах Федор Кузьмич чӗри темшӗн хисеплемест ӑна. Эс ху хапхуна хӗлле лартни, ҫулла, ерҫӳллӗ вӑхӑтра. Халь комплекс тума платниксем ҫитмеҫҫӗ, Ларивана ҫеҫ мар, пур арҫынна та шута илмелле пирӗн, райком пӗлсен пире мӗн калӗ? Хӑҫан асӑрхаса ҫитерет вӑл, хӑҫан пурне те курма ӗлкӗрет, тӗлӗнмеллипех тӗлӗнет Федор Кузьмич. Тепри хӑраххи пуш параппан та ҫапмасть, чи пысӑк ҫитменлӗхсене курать. Хӑш чухне Степан Степанович хӑй кӗлечӗсене хураллакан хура та ӑслӑ кушака асилтерет. Шӑши тытать те ҫисе яриччен малтан хуҫине кӑтартать. Тен, пурнӑҫри пӗр ӑссӑр хӑтлану этеме ӗмӗрлӗхех хуратса хӑварать. Степан Степанович вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчех педучилищӗрен вӗренсе тухнӑччӗ те хӑйпе пӗрле вӗреннӗ хӗрачанах качча илнӗччӗ. Илни-мӗне ҫие хӑварнӑччӗ, хӑй ҫара тухса кайнӑччӗ. Фронтах лекмен вӑл, таврӑнчӗ те ялта арӑмӗпех учительте ӗҫлетчӗҫ. Пӗртен-пӗр Володя ятлӑ ачи ӳсетчӗ вӗсен. Володи те ҫара кайичченех авланнӑччӗ. Ял хӗрне Улькана качча илнӗччӗ вӑл. Вӑт ҫак кинӗпе ҫыхланса каять те Степан Степанович, ача ҫураттарать. Арӑмӗ ҫак мӑшкӑла тӳсеймесӗр ҫакӑнса вилет. Кинӗпе хӑй ҫакнӑ текен хыпар та тухрӗ ялта. Володи урӑх яла та таврӑнмарӗ. Степан Степанович унтанпах хӑйӗнчен 20 ҫул кӗҫӗнрех кинӗпе арлӑ-арӑмлӑ пурӑнать. Ҫичӗ ача вӗсен. Хӑйне арӑмӗ ҫакӑнсанах учительтен кӑларса янӑччӗ. Колхозра хутла вӗреннӗ ҫынсем кирлӗ, тепӗр темиҫе ҫултан кладовщика лартрӗҫ ӑна. Ӗҫкӗпе ашкӑнмасть, пирус туртмасть, пухусенче ҫӑвара шыв сыпса лармасть. Халӑх вара пӗлтӗр правлени членнех суйлас терӗ. Федор Кузьмич ҫак пулу иртӗве манса та кайнӑччӗ. Кам пӗлет, тен, юратупах ҫыхланса кайнӑ кинӗпе. Чӑрӑш касра ун пекки пулман та ял ялӗнче пулнӑ пуль. Анчах... Анчах Кольӑна ӗҫрен кӑларса янӑранпа ҫак сӑлтав пуҫран хӑпма пӗлмест. Вӑл шухӑш тӗтре карса илнӗ вӑрманти пекскер ҫапах таҫта улатакка шаккать. Вӑл хӑй кинӗпе, хӑй кинӗпе. Ҫав тӑватӑ михӗ ҫухалнӑ каҫранпа Степан Степанович палламалла мар улшӑнса кайрӗ. Ирсерен вӑл председатель пӳлӗмӗнче нумайлӑха юлать. Пӗтӗм килӗ-ҫурчӗпех ухтартӑн-и? Ухтартӑм, кӑмӑлсӑр тавӑрать председатель. Тупрӑн-и? Ыраш пур кӑштах, урпа та пур. Крысловсем тӗплех пытарнӑ. Вӗсем пекки ялта чейи ҫук. Хӑв кайса ухтар, тавӑрать Федор Кузьмич. Халь вӑл ӑшӗнче темшӗн Крысловсене хӳтӗлеме хатӗр. Вӑл Степан Степановича кураймасть. Эп закона пӗлетӗп, малтан прокурортан ирӗк ыйтмалла. Тата мана ма хистен? Урӑх шарламасть Степан Степанович. Пӗр хушӑ тем манса хӑварнӑн шухӑша путса тӑрать. Унтан тухса каять. Тепӗр ирхине каллех юлать. Крыслов колхозра пӗрремӗш дезорганизатор, ялта вӑл пӗрремӗш калымщик, ӑна правление чӗнсе пӑскӑртмалла. Ывӑлӗсене вӑрра вӗрентрӗ, тем тесессӗн те тӑватӑ михӗ тулла Коля ҫаклатса кайрӗ, райком пӗлсен мӗн калӗ? Халь чӗнетпӗр-и? ыйтать председатель. Мӗншӗн тӑсас? Эс прокурортан ирӗк илсен тепре ухтарас теместӗнччӗ-и? Эпир унпа чеен калаҫма пуҫлатпӑр. Спектакльсене хам ертсе пырӑп. Чее йӗке хӳрене чее капкӑнах ҫапакан, вӗҫтерӗ хӑй шухӑшне Степан Степанович. Семен Ильич хӑйне правление чӗнтерессе кӗтнӗ-ха. Ӑслӑ ҫынсем пекех вӑл малашлӑха самаях туйма та, курма та пӗлет. Колхозӑн хӗв пурнӑҫ ҫинчен вӑл тахҫанах сӗвӗрӗлнӗ. Пухусене ҫӳремест, тухса калаҫмасть. Анчах хӑйсен колхозӗнче ҫеҫ мар, ял-ялӗнче мӗн-мӗн пулса иртнине те аван пӗлет. Хаҫатсем те вулать вӑл, ку таран куҫлӑх та тӑхӑнман-ха. Вуланӑ хыҫҫӑн ҫамкине картлантарсах шухӑшлать, анчах ҫынна-мӗне темех шарламасть. Ҫавӑнпа-и Чӑрӑшкасра нумайӑшӗ ӑна кӑмака тума пӗлет те хыт кукарланса укҫа пухма ӑста тесе ҫеҫ шухӑшлаҫҫӗ. Колхоз правление Крыслов килте ҫӳрекен тум-тӗмпех ҫитсе кӗчӗ. Хура шӑлавар, хура кӗпе тӑхӑнса янӑ, вельвет пушмакпа, сулахай аллине кӗпе айӗн кӑкӑрӗ умне ҫакнӑран хӑрах алсӑр та хевтесӗр пек курӑнать хӑй. Хуҫисем сывлӑхлӑ пулччӑр, терӗ те алӑк патӗнчи пукан ҫинех ларчӗ. Таврана ун-кун пӑхкаларӗ вӑл, куҫӗпе малтан председателе, унтан кладовщике хыпаларӗ. «Маларах ирт», — сӗнчӗ председатель. «Пире кунта та пырать». «Епле пурӑнатӑн?» — калаҫӑва хӑй аллине илме тӑрӑшрӗ Степан Степанович. Унтан кӳпшеке питне ал лаппипе тӗревлерӗ, куҫне хӗссе Крыслова тинкерчӗ. «Пурнӑҫӗ апатран килет. Сан апачӗ-ҫимӗҫӗ янтӑ, улпут пек пӑхаҫҫӗ, урине те виҫҫӗмӗш ҫул колхоза ӗҫе тухмасть, жареный та пареный анчах ҫитерсе усрать. Тӳрех калаҫӑва ҫулса тытрӗ Степан Степанович. Унӑн хӗсӗннӗ куҫӗ самантлӑха чарӑлса илчӗ, хӑй ҫӗнтерессе халех туйрӗ вӑл. «Уринен мӗншӗн ӗҫе тухмалла вара?» — сасартӑк ыйтрӗ Семен Ильич. «Епле?» тӗлӗнсе кайрӗ кладовщик. 27 ҫул ӗҫленӗ колхозра. Пенси илме 20 ҫул та ҫителӗклӗ. Вунпиллӗкре кайнӑ вӑл фермӑна. Унтан сасартӑк шӑпланчӗ. Тӗрӗс, унма ӗҫлес. Эс пуян вӗт, калаҫӑва хутшӑнчӗ Федор Кузьмич. Семен Ильич пӗр сӑмах та шарламарӗ. Санӑн 40 пин теҫҫӗ, тӗрӗс-и? тӳсеймерӗ Степан Степанович. Крыслов каллех шарламарӗ. 40 пин, терӗ каллех кладовщик. Эс шухӑшланӑ пек эп ӑна ача-пӑчасемпе тӑван пӗтенсене вӑрҫма хӑварса памас, эс ҫын укҫине ан шутласа лар, сасартӑк хӗрсе кайрӗ Семен Ильич. Мӗн тӑван вара, тӳсеймерӗ Степан Степанович. Тӑватӑ ӗрет кирпӗчрен сарса хама валли шӑтӑк алттаратӑп. Ӗлӗкхи Египет фараонӗсем пек гробница тутаратӑп эппин. Унтан виҫӗ метр ҫӳллӗш бронза палӑк ларттаратӑп. Ӑнлантӑн-и, куб? Ха-ха-ха! Бронза палӑка ӑна икӗ хут герой ятне илнисене ҫеҫ лартса параҫҫӗ, хальхинче кладовщик студень пек янахне чӗтрентерсех кулчӗ. Эп ма герой мар? Ҫур район ҫынни эп тунӑ кӑмакасене хутса ӑшӑнса та апат пӗҫерсе пурӑнать. Эс хӑв та, куб, эп туса панӑ кӑмакаранах тӗтӗм кӑларатӑн. Тӗтӗмне кӑларатӑн та ӑмсану хӑвӑнтан малтан ҫуралнӑ. Эс ҫын хӑвран лайӑхрах пурӑннине тӳсме пултараймастӑн. Семен Ильич хӑй сӑмахӗсене лӑпкӑн тата сасне пӗчӗклетсе каларӗ. Хӑйне шанни, хӑй тӗрӗслӗхне шанни сисӗнчӗ ҫав сасра. «Ачусене пӑсса ятӑн, хӑв пек вӑрӑ жулик турӑн!» сасартӑк кӑшкӑрса ячӗ Степан Степанович. «Намӑссӑр эсӗ, кӗҫҫе пит!» «Эс ман ачасене ан тӗкӗн. Эп сан пек тӑван ывӑлун арӑмӗпе арлӑ-арӑмлӑ пурӑнмастӑп. Ман ачасем рабочи, совет державин тӗрекӗ», — лӑпкӑн тавӑрчӗ Крыслов. «Санне мӗн вӑрларӑм эп?» Сисет Федор Кузьмич, шухӑшланӑ пек пулса тухмарӗ вӗсен. Айӑплама чӗннӗ ҫын хӑйсене айӑплама пуҫларӗ. Айӑплаймасан та хӑй юрринех юрлать. Кун пек хирӗҫтерсе ярсан ӑс-пус ҫухалать. Семен Ильич, итле-ха, ӗҫ стажӗ вӑл санӑн та ҫитет, пуҫлать вӑл лӑпкӑн. Ҫитмесӗр, тулса тӑкӑнса кайнӑ. Вунпиллӗкрех 1942 ҫулта ӗҫе кӳлӗннӗ, ҫичӗ ҫул пӑшал йӑтса ҫӳренӗ. Эсир мана халь те яш ача тетӗр-им? Хӑв ҫулланса пынӑ май чире-чӗре ҫеҫ яшланать. Пӗлетӗп, пӳлет ӑна Федор Кузьмич. Пилӗк ҫул эс ӗҫе тухмалли кунсен минимумне тултараймастӑн. Аякра кӑмака туни калым мар-и, кала-ха эс. Кӑмакине эп фашистсене туса памастӑп, хамӑр совет ҫыннисенех туса паратӑп. Е пекарня кӑмаки пӑсӑлать-и унта, мана хирурга чӗннӗ пек машинӑпа илсе каяҫҫӗ. Кӑмаки сивӗнсе ҫитмен, вӗри, мана шывпа сапаҫҫӗ те, эп кӗрсе пӗр пилӗк минут юсатӑп, хама та виле пек туртса кӑлараҫҫӗ. Сывлӑш ҫавӑратӑп та каллех шыв сапаҫҫӗ, каллех кӑмака юсама кӗретӗп. Эп герой мар-и? Степанова ӑна пин тенкӗ тӳле кӗрет-и вӗри кӑмакана? Эс кӗретӗн-и, Федор Кузьмич? Иксӗр те кӗместӗр. Пекарня тӗрӗссипе ӗҫлеме чарӑнман ҫынсене вӑхӑтрах ҫӑкӑр пӗҫерсе панӑ. Мана тӑван ялта икӗ буханкӑран ытла ҫӑкӑр илме чарнӑ. Ҫапла тав тӑваҫҫӗ эп бутта килнине. Эп, имӗш, килте ферма ӗрчетсе янӑ. Кун пирки эс, Федор Кузьмич, кашни пухурах каланине пӗлетӗп. Анчах лӑпкӑлӑхӗ Семен Ильичӑн та ҫухала пуҫларӗ ӗнтӗ. Вӑл уринчи вельвет пушмакӗсене хывса пӑрахрӗ, шӗвӗр пӳрнипе гипспа хытарса лартнӑ кӑкӑрне шакка пуҫларӗ, кукшине шӑлкаларӗ. Хальхинче пӑлханса кайнӑ Степан Степанович шӑши хӑех таппа кӗнине сисрӗ. Тӗрӗс, ферма уҫнӑ эс унта, ултӑ сысна та тӑватӑ пуҫ ӗне выльӑх усратӑн. Саккунпа миҫе пуҫ усрамалла? Совет кулакӗ пулса кайрӑн эс, хӑв кунта герой пек ларатӑн. Степан Степанович чышкипе сӗтеле шаплаттарчӗ. Вӑт кӑна унран кӗтменччӗ. Пӗтерӗр пире кулаксене пӗтернӗ пек. Пӗтӗм выльӑха илсе тухса кайӑттӑрччӗ те саккунӗ ҫук. Хама Ҫӗпӗре ӑсатмалла та эсир, каллех саккунӗ ҫук. Ҫӗпӗртен хӑрамастӑп эп, унта тата лайӑхрах пурӑнӑп. Сирӗн пек шӑтӑк пуҫлисем халӑха ашсӑр тӑратса хӑварни шел. Эсир ишӗлекен ҫырмана тытнӑ вӑрмана Крыслов Швейцари ӳкетӗр. 120 гектар ҫырма ахаль юхӑнса ишӗлсе выртать колхозӑн. Хӑвӑр нимӗн те тумастӑр, халӑха та ҫӗре юратма пӑрахтартӑр. Эсир урине ӗҫлеменнипе йӗксе-тӗксе пӗтертӗр. Вӑл патшалӑха ҫулталӑкра пӗр тонна аш ӳстерсе парать. Ҫӑмӑл-и вӑл, йывӑр-и, арӑмусене ӗҫлеттерсе пӑхӑр. Крыслов пушмакне тӑхӑнать. Ҫитес ҫул вара правление чӗнмесӗрех кӗрсе сире пуҫа пӗкӗп, тет те тухса каять. Ӑҫта каян эс, сволочь! кӑшкӑрса ярать Степан Степанович, сиксе тӑрать, пуканне танклаттарса лартать, ҫенӗхех чупса тухать. Таврӑн каялла, провокатор! кӑшкӑрать кладовщик. Федор Кузьмич чӳречерен тинкерет. Крыслов ҫавӑрӑнса пӑхмасӑр урам тӑрӑх анаталла утать. Хыҫалтан кукшаланнӑ пуҫӗ хӗвел айӗнче ялтӑртатать. Ҫав ялтӑртатура унӑн ӑсӗ хӗмленсе тухнӑн туйӑнать Федор Кузьмича. Пӗчӗк ачасенчен кулнӑ пек кулса хӑварчӗ вӗт тӑм ҫӑрашки. Степан Степанович каялла чупса кӗрет, тарӑхнипе хӗремесленсе кайнӑ хӑй куҫӗ чалтӑрах уҫӑлнӑ, тути сиксе чӗтрет. Акта ҫырса паянах милицие ӑсатмалла, унта тӑн паракан, калатӑп-ҫке сана, Федор Кузьмич, миҫе хут калатӑп колхозра ҫын ҫитет тесе, калымщиксене ҫемҫе алпа тытатӑн. Вӑт халь ӗнсӳ тӑрне хӑпарса какка тӑваҫҫӗ. Давай акта ҫырас, хӗрӳленет кладовщик. Ҫырсан та мӗн усси? Епле? Эпир иккӗн ҫеҫ, вӑл ал пусмасть, ӗненӗ-ши? Каларӑм сана Крысловпа Ларивана правлени ларӑвнех ҫӗнтерес тесе. Эс тоже, Крысловла, ху пуҫупа пурӑнма юрататӑн. Райком пӗлсен мӗн калӗ? Халь коллективизм вӑхӑчӗ, халь пӗр ӑспа пурӑнни ноль, ӑҫтан вӑй-халӗ тупӑнать Степан Степанчӑн, председатель тӗлӗнет кӑна. Кайран калаҫӑпӑр. Эс тырӑ йышӑнма чавтар-ха, атту тӑватӑ михӗ мар, машинӑпа ҫаратса каяҫҫӗ, пӳлсе хурать председатель. Пӳлет те ҫӗкленет. Эп те комплекса каям, намӑс, виҫҫӗмӗш ҫул тӑватпӑр, туса пӗтерейместпӗр. Семен Ильич киле ҫитнӗ ҫӗре урине ҫӗнӗ ҫӗрулми шуратса пӗҫернӗ, пӗр турилкке тӑварланӑ хура кӑрӑҫ кӑларса лартнӑ. Платниксем апата хатӗрленеҫҫӗ. Кашнинех халь Крыслова правление мӗншӗн чӗнни кӑсӑклантарать, анчах пӗри те сӑпайлӑх чиккинчен тухасшӑн мар. Кӑмӑлӗ уҫӑлсан хӑех каласа парӗ-ха. «О, хура кӑрӑҫ!» тет Лариван. «Ҫӗнни-и ку? Кивви, кивви!» хуравлать Урине. Вӑл куркасем ҫине турӑх тултарать. Тепӗр хӗле кӗриччен те ларать вӑл, ҫирӗплетет Семен Ильич. Чи ҫирӗп кӑмпа вӑл. Хӑвӑр вӑрмантан-и? хутшӑнать Кӗҫтук. Хамӑрӑн, ҫийӗр эсир, ҫийӗр, тавӑрать Урине. Тӗлӗнмелле кӑмпа вӑл. Пур вырӑна та тухмасть. Пӗр вырӑна тухсан, тухсах тӑрать вара, пӗлтерет Петӗр. Патша апачӗ, тю-тю, салтакла хӑвӑрт ҫиер те пуртта качча илер, хушать прораб. Апатне чӑнах та васкаса ҫиеҫҫӗ хӑйсем. Ҫисе тӑрансан прораб: «Ирин Васильн, кӑмпи тӑварлӑ, эс турпас купи ҫине сӑра чейникӗ тухса лартман ман-ха», тесе хӑварать. Тӑрӑ тӑрласа пӗтернӗ вӗсем, мачча хӑмисене шпунтласах вырнаҫтарнӑ. «Перекур!» пӗлтерет прораб. «Семен Ильич, хӑпартмалла туса ҫитертӗмӗр. Ниме пухатӑн-и, хамӑрах шанатӑн-и?» ыйтать вӑл кил хуҫинчен. «Шанатӑп». «Макар ӗҫ тухать санран, платник мӑк хума не обязан, тухать. Халӑх ӗҫре халь. Ку шӳт. Каласа пар-ха хӑвна штаба мӗншӗн чӗннине». Семен Ильич платниксемпе пӗрлех пураса хунӑ юман никӗс ҫине ларать. Пӗлет вӑл хӑйне тӳрре кӑлармалли ҫула тупма. Халӑха ҫав икӗ ухмаха хирӗҫ тӑратма тахҫанах чан ҫапнӑ. Атту чӗнменрен йӗнерсӗрех ӗнсӳ тӑрне хӑпарса лараҫҫӗ. Сиснӗ-и, сисмен-и эсир, куп хуҫалана пуҫланӑ халь колхозра. Курмасть вӗт сысна хӑй пӗкрӗҫне. Хура халӑх правлени членне суйласа хӑварнӑ та ӑна, вӑл хӳри ҫине пуснӑ ҫӗлен пек чашкӑрать. Леш парторга суйланӑ агрономи лучше чипер хӗр пек ҫӳрет. Влаҫ ун пуҫне ҫавӑрман. Семен Ильич кӑштах тӑхтать, кукшине шӑлса илет, урине меллӗн тӑсса хурать. «Пӗлетпӗр, вӑл снохача!» хавхалантарать Лариван, такана хырӑм. Мана ҫакскер эс килте ферма уҫнӑ тесе айӑплать. Патӑм эп ӑна как следует. Сан Ульку тетӗп аран-аран пӗрене усракалать те ӗнӳ те кӗркуннесӗр йӑптӑх тӑкса пӗтереймест. Утне вӑкӑр патне ҫавӑтса утать, утне утать. Кӑҫал пӗр виҫҫӗ куртӑм пуль ҫав мӗскӗн янавара. Лавӗ-лавӗпе тырӑ вӑрланипе хур-кӑвакал усрама вӗреннӗ тетӗп. Эсир, ачамккӑсем, пурте хресченсем, хура-шур курса пурнатӑр. Калӑр мана тӗрӗссине, ҫӑмӑл-и выльӑх усрама? Вӑт, Петруша, санах илер. Хуҫалӑха эс справнӑй тытан, ӗне пур, пушмак пӑру, сысна хӗл каҫаран, хурсем усран, ҫӑмӑл-и сана? Каторга, терӗ Лариван. Колхозӗ пире чике тӑршшех лартрӗ. Халь ҫулталӑкне хӑть пин тенкӗ ӗҫлесе ил, кашни кил пуҫне икҫӗр килоран ытла тырӑ памаҫҫӗ. Ӗлӗк укҫа ҫине куҫиччен кам калыма кайнӑ? Клуб тунӑ, витесем тунӑ, ӗҫ кунӗпе тоннӑшар ытла тырӑ илеттӗмӗр. Халь ман арӑм сӑрана та хлебный квас порошокӗнчен ҫакать. Тӗрӗс калан эс, Семен Ильич. Лариван кив пирусран ҫӗннине тивертсе ярать, куҫ хӳри ҫине мӑйтӑх пек усӑнса аннӑ куҫ харшине хыҫать. Ман арӑм пӗлтӗр хӗлӗ-ҫӑвӗпе ҫав ҫунҫа кайман комплексра ҫӑрӑлчӗ. Хам икҫӗр кун ҫӑрӑлтӑм. Пӗр лав улӑм парча мӑшкӑларӗҫ. Ӑна те выльӑха ҫитерӗҫ, те айне ҫараҫ. Федор Кузьмича та, куп-кубатурӑна та кӑларса ҫапмалла. Халӑх пӑҫӑлмасть, пуҫлӑх пӑҫӑлать, пӗтӗмлетрӗ Кӗҫтук. Пӗлтӗр ҫулӗ йывӑр килчӗ. Эп пилӗк купа утта 180 тенкӗ парса туянтӑм. Юрать анкарти пур та, сыпӑнкалатпӑр аран-аран, хутшӑнчӗ Петӗр. Вӑт ҫапла, ачамсем, ҫӑмӑл мар выльӑха усрама. Эп пӗлтӗр патшалӑха пӗр тонна ытла аш патӑм. Ман Уринене ӗҫе тухмасть тесе ятлаҫҫӗ. Пӗр-икӗ эрне каялла-ха вӑл «Известия» колхоз председательне кӑмака туса патӑм. Вӑл Венгрине кайса килнӗ те нумай юмахласа кӑтартрӗ. Унта ытларах выльӑх усракан кил хисепре иккен. Усра вӑтӑр сысна, эс маттур, кил хуҫи хӗрарӑмне ӗҫленӗ тесе стаж ҫырса параҫҫӗ. Лавккасенче темӗн те пур тет, ашӑ-пӑшӑ, кӑлпасси ҫичӗ-сакӑр тӗслӗ. Юн кӑлпасси те пур тет, патшалӑх выльӑх усрама хӑй апат парса тӑрать тет. Кунта эпир хамӑр ӑс-пуҫпа патшалӑха усси-сыппи пултӑр тетпӗр те сана правление чӗнсе пӑсӑрлантараҫҫӗ. Тӗрӗс-и ҫак? Семен Ильич сиксе тӑрса сылтӑм ал пӳрнисене сарать, ӑна кашни платник умӗнче силлесе тухать. Ӗҫ пуянлӑх ашшӗ, тенӗ Карл Маркс. Ӗҫлекен ҫынран кӗрет кулаҫҫӗ пирӗн колхозра. Калымщик терӗҫ пулӗ-ха, ӑна Федор Кузьмич кашни платниках сӑпса хӑнкӑрми пек ҫакса тухрӗ. Лариван пирусне сӳнтерсе атӑ кӗллипе таптарӗ. Валгу тарама, районта ултӑ пекарня, пур кӑмакисене те эп тунӑ. Мана Федор Кузьмич жандарм пек икшер буханкӑран ытла ҫӑкӑр партармасть. Ӑҫта ун пек саккун? Паян эп «Москвич» валли радиатор шырама каяс теттӗм. Паратӑп сыснасене. Адмирал Нельсонне те паратӑп. Шкул машини юсавлӑччӗ-ши ҫав? Юсавлах. Хамӑн чупнӑ пӑрушне те сутатӑп. Калӑр, кама кирлине, ҫӑвартан тухсан хапхаран тухакан, Семен Ильич урлӑ-пирлӗ кумать кӑна. Урине инке чейникпе сӑра илсе тухрӗ, Семен Ильич ӑна хирӗҫ хапха патнелле вӑшкӑртрӗ. «Пӗрер курка сӑрапа апата тӑрлар та хӑпартма пуҫлар», терӗ прораб. Кайран мӑк сарса пӗренесем хунӑ хушӑра платниксем Семен Ильичран кулчӗҫ. Машина шыранӑ чухне ҫилли иртет те пӗр пуҫ выльӑхне те памасть. Халь курӑк ура айӗнче чух чӗртсе юлать. Ун-кун пирки вӑл хытпӑрҫа ҫӗр ҫывӑрмасӑрах шухӑшласа хунӑ-ха. Халь ав артиста тухса кӑтартать. Ҫук-мӗн, тепрер сехетрен чӑнласах шкул машинипе персе ҫитрӗ. Платниксен хӑшкӑлма тиврӗ вара. Адмирал Нельсон текен виҫӗ ҫулхи ама 300 кило туртать пулӗ, пиллӗкӗн шофер Славик та ӗҫченскер, аран-аран ҫыхса пӑрахса хӑмасем тӑрӑх хӑпартрӗҫ ӑна. Хӗл каҫарнӑ кастарнӑ аҫи те вунӑ пӑтран кая мар. Кольӑна хула варринчи общежитинех вырнаҫтарчӗҫ. Ҫурчӗ пилӗк хутлӑскер, кирпӗчрен купаланӑ. Комендант ватӑ хӗрарӑм, пенсире пуль вӑл. Ҫӑраҫҫи илсе унпа виҫҫӗмӗш хута хӑпарчӗ. 127-мӗш номерлӗ пӳлӗм алӑкне уҫрӗ. Кунта икӗ кравать, икӗ тумбочка, пӗр тӑваткал сӗтел тата пукансем лартнӑ. Юрий Бондаренко тирпейлӗхе юратать, терӗ хӗрарӑм. Кам, кам? Кӳршӳ эппин. Отпускра вӑл халь. Тата икӗ эрнерен ҫитет. Кунта ак тумтир шкафӗ. Чӑматанна кравать айӗнче тытма пултаратӑн. Тухса каяс чух ҫӑраҫҫине дежурнӑя парса хӑваратӑр. Комендант сарлака пӗчине кӑвакал пек мӗкӗлтеттерсе тухса кайма тӑчӗ те чарӑнчӗ. Кравачӗ сирӗн сулахайри пулать, ӑнлантӑр-и? Ӑнлантӑм. Тав сире. Тархасшӑн. Пӳлӗм ӑна сасартӑках ытла та палланӑ пек туйӑнса кайрӗ. Чӑматанне пукан ҫине хучӗ вӑл, ун-кун пӑхкаларӗ. Тӑм-пӑшал. Казармӑна ас илтерет-ҫке. Тулӗк вӗсен ҫакӑн пек пӳлӗмре тӑватӑ кравать ларатчӗ, икшер хутлӑскерсем. Саккӑрӑн пурӑнатчӗҫ вӗсем. Форточки шартлама сивӗре те талӑкӗпех уҫӑ тӑратчӗ. Подъем пуличчен тула тухса каялла кӗрсен тарлӑ тӑла шӑрши ҫапатчӗ. Кунта вара иккӗн ҫеҫ пурӑнмалла. Вӑт сана рабочи класс, рай! Такам та тиркес ҫук. Аха, ҫӑвӑнмалли кунтах. Ку пӳлӗмӗ тата туалет иккен, улпут пӳлӗмми. Ыр курса ҫеҫ пурӑн. Коля хывӑнса ҫӑвӑнчӗ. Шывӗ кӑвас шывӗ пек лӗп. Ҫӑвӑнчӗ те питшӑллипе шӑлӑннӑ май общежити коменданчӗ кама аса илтернине астума тӑрӑшрӗ. Анна унт Марта Баден пырса ҫапрӗ пуҫа. Вӑл пиллӗкӗмӗш класра вӗреннӗ чух Чӑрӑшкасра нимӗҫ чӗлхипе вӗрентекен учительница ҫуккӑччӗ те вара хура кӗркунне Вӑрнартан пӗр ватӑрах майра вӗрентме килнӗччӗ. Питӗ самӑрскерччӗ ҫав. Галина Николаевна ятлӑччӗ вӑл. Ку комендант ҫавах мар-ши? Тӗсӗ пур та вӑлах мар пуль. Чӑматанран костюмне, плащне кӑларса ҫакрӗ Коля, кӗпи-йӗмесене тирпейлесе хучӗ. Халь апата кайма та юрать. Столовӑй общежитирех. Ӑна комендант пӗлтернӗччӗ те, тата хӑй те апат шӑршинченех уйӑрса илчӗ. Столовӑйӗ пысӑках мар, пӗр вунӑ сӗтел лартнӑ-и кунта. Ҫыннисем те сахал. Помидор салачӗ, Килте халь ҫеҫ пиҫетчӗ-ха, купӑста яшки, бифштекс, компот илчӗ вӑл, пӗтӗмпе те 72 пус тӳлерӗ. Пурӑнма пулать, хаклӑ мар. Вӑрнар е Калинино ресторанӗсене кӗрсессӗн тенкӗ ҫурӑ каять. Кунта рабочисен столовӑйӗ пулнӑран йӳнӗрех пуль. Коля апат ҫинӗ хушӑра халӑх пырса тулчӗ, черет алӑкранах тӑсӑлса кайрӗ. Сехечӗ ҫине пӑхрӗ вӑл, вуниккӗ иртнӗ-мӗн. Вӑхӑтпа ӗҫлет, вӑхӑтпа апат ҫиет рабочи класс. Кӑнтӑрла иртнӗ виҫҫӗре унӑн гаража ҫитмелле. Паян вӑл машина йышӑнать, ырантан ӗҫе тухмалла. Унччен вӑхӑт пур. Пӳлӗм ҫӑраҫҫине парса хӑварса хулана тухрӗ хайхи. Хитре хула Ҫӗнӗ Шупашкар. Унта елере тӑхӑр е вуникӗ хутлӑ ҫуртсен кӑшкарӗсем курӑнаҫҫӗ, урамӗсем сарлака, йывӑҫсем лартса тултарнӑ тата. Вӗсем ҫамрӑк-ха. Ҫитӗнсе ҫитсессӗн ҫуртсем ҫумӗнче вӑрман пекех кашламалла. Тусан та ҫук урамра. Ял мар ӗнтӗ. Халӑх тата хӗвӗшет. Коля хула халӑхӗ ирӗклӗ ҫӳренинчен яланах тӗлӗнет. Пенсионерсем пулсассӑн юрӗ хӑть иҫмасса. Ҫамрӑксем вашкӑртса иртеҫҫӗ. Хӗрсемпе хӗрарӑмсем ытларах вара. Ӗҫлемеҫҫӗ-и вӗсем? Ача ҫуратса отпуска тухни ҫак ыйту ӑна яланах канӑҫ памасть. Шӑматкун е вырсарникун пулсассӑн юрӗ, канмалли кун паян ытларикун-ҫке. Ӑҫтан тапса тӑрать хулара йышлӑ халӑх? Ав арҫынсем те пур. Е Коля хӑраххи ялтан килсе тулнӑ-и вӗсем? Кӗрӗк арки йӑваласран тесе лавккасене кӗрет вӑл. Мӗн ҫук кунта? Пальтосем, плащсем, костюмсем, курткӑсем, кӗпе-свитерсем, куҫ-пуҫ алчӑраса каять. Этем ывӑлӗ-хӗрне ҫавӑн чухлӗ япала кирлӗ-ши вара? Кольӑн хӗллехи пальто кӑна туянмалла, кивви пӗчӗкленсе юлнӑ. Ялта пырать тенӗ те хулара пымӗ. Кунта халӑх капӑр тумланса ҫӳрет. Ҫынсенчен юличчен муртан юл, халӑх хилле пурӑнма вӗренмелле. Тата мӗн питех вӗренмелли? Хулара пулман-и вӑл? Пурнӑҫ хӑех ертсе те кӑтартса та пыракан. Апат-ҫимӗҫ лавккине кӗрет вӑл. Пӗр тӗлте черет, кӑлпасси сутаҫҫӗ-мӗн. Ытти уйрӑмсенче халӑх пӑт-пат ҫеҫ. Эрех сутнӑ ҫӗрте пӗчӗк черет пекки пур, виҫӗ-тӑватӑ ҫын. Вӑрӑм кӗленчеллӗ мӗнле эрех ҫук кунта, хучӗсене ют чӗлхепе ҫырса тултарнӑ. Пирусӗ сигаречӗ мӗн тӗрлӗ тата Прима, Беломорканал, Казбек, Ява, Космос. Пӑхас та ҫуккӑччӗ-ха Коля вӗсене, вӑл хӑй туртмасть, анчах Чӑрӑшкас лавккинче любительские текен пирус кӑна. Пӗрле ӗҫлекен шоферсем вара яланах сутӑҫӑпа ҫак ниме тӑман мӑк пек йӑваш пируса сутнӑшӑн ятлаҫаҫҫӗ. Киле каяс чух вӗсене вӑл ҫак тӗрлӗ маркӑллӑ пирус-сигаретсене илсе кайса парнелет ак. Савӑнччӑр пӗрре. Савӑнччӑр кӑна та мар, сурнӑ вӑл халь ял пылчӑкки ҫине. Ҫитет ӑна вӑрмансенче, хирсенче, лапрана кӗрсе ларса ҫӗр каҫни. Амӑшне кӑна шел, куляннипе ытларах ӗҫме пуҫлӗ. Ашшӗ пур-ха халь килте. Ял ялӗсем тӑрӑх часах тухса ҫӳрес ҫук. Халӑхра шӑмӑ хуҫӑлсан сыпӑнасси ҫын миҫе ҫултинчен килет теҫҫӗ-ҫке. Эс 22-ре пулсассӑн 22 кунра сыпӑнать ӗнтӗ. Ашшӗ 53-ре. Паян августӑн тӑваттӑмӗшӗ, сентябрь вӗҫнелле ҫеҫ сывалать ашшӗ. Унччен кам ухмаххи кӑмака тутармасӑр пурӑнтӑр. Коля автоколонна вырнаҫнӑ урама тухать. Сехечӗ ҫине пӑха-пӑха илет вӑл. Ӗҫлеймен чухне вӑхӑт мӗшӗлти ҫав, ыйӑхлансах каять. Вӑл скверти тенкел ҫине ларать. Кунта ача амӑшӗсем е асламӑшӗ-кукамӑшӗсем ачи мӑнукӗсене урапаллӑ сӑпкапа тӗксе ҫӳреҫҫӗ. Ачисем канлӗн ҫывӑраҫҫӗ, уҫӑ сывлӑш эмел пекех мар-и? Е теприсем чӑл-чӑл пӑхса выртаҫҫӗ. Кун пеккисенчен ӗҫре ҫивчӗ ҫын пулать пулӗ ӗнтӗ. Теприне тем килӗшмест, ҫухӑрса ярать. Вара ӑна пушӑ ӗмкӗч хыптараҫҫӗ е кипки йӗмне улӑштарса тӑхӑнтараҫҫӗ. Кунашкаллисенчен Федор Кузьмич пек куштан е Степан Степанович пек пӳтсӗр те чее ҫынсем пулаҫҫӗ пулӗ. Ҫамрӑк хӗрарӑмсен ҫинҫе пилӗкӗсене, вӗчисене е урисене сӑнать вӑл, унтан темшӗн сасартӑках музӑпа танлаштарать. Пӗри те ӑна ҫитмеҫҫӗ. Унтан ҫак танлаштарушӑн пӑшӑрханса ӳкет хӑй, леш сухаллӑ арҫынна ӳкерсе хунӑ лапрашки пир сумкине аса илет. Хӑвӑртрах ӗҫлеме тытӑнасчӗ, шухӑшлать вӑл, вара сквертан пӑрӑнса утать. Петя ӑна начальникӗн приемнӑйӗнче шыраса тупрӗ. «Туха», — чӗнчӗ вӑл. «Мӗн эс ху пуҫупах лапӑртатса ҫӳрен? Ман пата та кӗмен», — терӗ коридора тухнӑ-тухманах шӑмарса. «Ма тата? Ҫӗнӗ машина ҫук пирӗн. Ӗнер предприятие пилӗк машина илсе килнӗ. Сан пӗрремӗш класс-и? Пӗрремӗш. Пӗри сан пулатчӗ. Эп общежитине вырнаҫрӑм ӗнтӗ. Машина мӗн вӑл? Ӑна суйласа илмелле. Ура сасси илтӗнчӗ. Патвар кӗлеткеллӗ, шап-шурӑ ҫӳҫлӗ арҫын килет-мӗн. «Крыслов», — терӗ вӑл чарӑнса, — «тем пулчӗ-им? Нимӗн те пулман, Николай Сергеевич. Ӗҫ ҫуккӑ-им? Машинуна кантур умӗнчех тӑратан?» Вӑл куҫ харшисене пӗрет те сӑмси кӑкне пӳрне пек хутлам пухӑнать. Акӑ, шӑллӑм, Крысловсен пӗтӗм ҫемйи ГЭС тума пулӑшасшӑн, Петя кулса ячӗ, кулли хӑйӗн, йӑпӑлтискер. Эсӗ-и-ха вӑл, Илья Григорьевич шӑнкӑравларӗ, салам каччӑна. Вӑл тукмак пек пысӑк аллине тӑсса пачӗ. Ну, кӗрӗр. Унтан чи малтан хӑй кӗрсе кайрӗ. Петя та начальник хыҫҫӑнах Кольӑна тӗксе кӗртрӗ. Пӳлӗмӗ пысӑк, тавраллах сӗтел-пукан, пӗр шифоньерпа сейф пур. Сӗтелӗ ҫинче виҫӗ телефон тата темӗнле пысӑк аппарат ларать. Коля тӗлӗнет. Мӗн тума ҫавӑн чухлӗ телефон кирлӗ пуҫлӑха? Пӗри те ҫителӗклӗ пулмалла. Ялтан апла, терӗ вӑл хӑй вырӑнне ларнӑ-ларманах. Коля хуравличчен тата тепӗр ыйту пачӗ. Ӗҫетӗн-и? Крысловсем эпир, пупа каймалли ҫынсем, ӗҫместпӗр, туртмастпӑр, хуравларӗ Петя. Пупа? тӗлӗннӗ пек пулчӗ пуҫлӑх. Пуп вӑл пирӗн автослесарьсенчен ытларах ӗҫет. Унтан кулса ячӗ. Кулли кӑмӑллӑскер хӑйӗн. Ҫӳлти шӑлӗсем ылтӑн, кӑвак куҫлӑ хӑй, илемлӗ сӑн-питлӗ, ҫамрӑк чухне сарӑ ҫӳҫлӗ пулнӑ пуль ӗнтӗ. Эс мана, Петр Семенч, ан тыттар. Пӗлетӗп эп ял шоферӗсене. Уйра вӑрманта автоинспектор ҫук, ялта ҫук, ӑҫта ҫул ҫук, унта автоинспектор ҫук. Пӗрер стакан сӑмакун хаплаттараҫҫӗ те ҫӳреҫҫӗ урамри чӑхсене таптаса. Унтан татах ӗҫеҫҫӗ. Каҫхине гаража ҫитсен кабина алӑкӗнчен тухса ӳкеҫҫӗ. Кӳр-ха документсене. Вӑл пысӑк алне сӗтел урлах тӑсрӗ. Тыттаратӑр эсир, Николай Сергеевич, ах тыттаратӑр. Ялти шоферсем ӗҫсен эпир ҫӑкӑр та ҫиес ҫук, тӳсеймест Петя. Лешӗ урӑх шарламасть. Коля панӑ документсене куҫлӑх тӑхӑнсах тӗпчет. Паспортна та пар-ха. Татах уҫса пӑхать. 22-ре. Юн вылять те чун вылять. Телейӳ те пурсан, аташ. Пӗлетӗн-и эс, Петр Семенович, хӑвӑн тусу паян ӗҫрен тухнине? ыйтать вӑл сасартӑк. Хӑшӗ? тӗлӗнет Петя. Укҫа ытларах юратаканни? Витя Перцев-и? Самӑй ҫав, автобус ҫине ӗҫлеме куҫрӗ. Ӗҫ укҫи те пысӑк унта, калым тата ытти те, тата ытти те. Ну, пырать пек-и? Тав, Николай Сергеевич, сиксе тӑрать Петя. Унтан Коля хулпуҫҫинчен ҫатлаттарать. Атя, йышӑн васкарах. КамАЗ ҫинче ӗҫ укҫи пӗчӗкрех те машини вӗр-ҫӗнӗпе пӗрех. Малтанлӑха пырӗ. Тӑхта-ха эс, шӑллу ялтан килнӗ. Тумланмалла ун, хӗрсемпе паллашмалла. Ыран иксӗр кунти пристаньренех шыв илекен зонӑна хӑйӑр турттарма каятӑр. Укҫа юрататӑн вӗт эс, Петр Семенович, тесе кулать. Укҫана пурте юратаҫҫӗ ӑна, юратманҫи пек кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ кӑна, тавӑрать Петя. Ох, Крыслов, Крыслов, ытла та кӗске турталлӑ, шӑлну сан пек мар, пӗрре пӑхсах куратӑп. Унтан тура кӑларса шап-шурӑ ҫӑра ҫӳҫне турать. Миҫере-ши вӑл, шухӑшлать Коля. Ҫынни каснӑ-лартнӑ пирӗн полк командирӗ пек. 40 пиллӗкре тетчӗҫ те ӑна, ҫӳҫӗ кӑн-кӑвакчӗ. Ҫапла йышӑнчӗ самосвала Коля. Вӗр ҫӗнӗ пекех вӑл пӗтӗмпе те 22 пин ҫухрӑм ҫеҫ чупнӑ. Тепӗр куннех вӗсем Петьӑпа Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара хӑйӑр турттарма пуҫларӗҫ. Вӑтам шкулта вӗреннӗ чухнех икӗ хутчен экскурсине илсе килнӗччӗ вӗсене Шупашкара. Кайран, ҫартан таврӑнсан, пӗрре мар кӗрлесе ҫитнӗ машинипе ферма валли оборудовани турттарнӑ, прицеп кӑкарса тимӗр-бетон плитисем илсе кайнӑ. Хулана самаях пӗлет. Анчах кун пек улшӑну пуласса кӗтмен. Крупская ячӗпе хисепленекен парка та касса тухнӑ, Хӗрлӗ площадьри ҫуртсене аркатнӑ е пӑсса кайнӑ-и, ҫӗрпе тан танлаштарса лартнӑ. Кунти айлӑмра пӗртен-пӗр музей ҫурчӗ пулнӑ чиркӳ кӑна тӑрса юлнӑ иккен. Вӗсем хӑйӑра художество училищи умнех тӑка-тӑка хӑварчӗҫ. Шупашкарта хӑйӑр ҫук-и? ыйтать Коля Петьӑран кӑнтӑрлахи апат вӑхӑтӗнче. Баржа ҫитеймен пуль. Пире-мӗн, пире ытларах тонна-километр кӑларса пултӑр. Вунӑ хутчен хутларӗҫ вӗсем. Пилӗк сехет иртсессӗн Петя путевкисене илсе кайса пристань патӗнче ҫухалчӗ. Тепӗр 20 минутран каялла ҫитрӗ вӑл. «Ме, тыт, ан ҫухат!» терӗ вӑл йӑл-йӑл кулкаласа. Унтан хулпуҫҫирен ҫатлаттарчӗ. Йӑли ун ачаранах. «Кала, миҫешер тенкӗ ӳкертӗмӗр пуль? Вуннӑ пулсан, пырать пулӗ те. Эх, колхоз-совхоз ачи, 30 ытла, манпа эс вилместӗн. Пӗтместӗн, шӑллӑм-шӑллӑм, шӑл хушши. Ман вӑтӑра ӳкет, сан сахалтарах, конечно, ну, 20 пултӑр. Виҫӗ кун хӑйӑр турттарчӗҫ вӗсем. Портри кран пысӑк, иккӗ хыпса хӑсать те самосвалу тулса та ларнӑ. Кузовӗ чӑппи, рессорсем лаштах авӑннӑ. Кашни кунах вуншар рейс турӗҫ. Нивушлӗ вӑтӑршар тенке ларать, шухӑшларӗ Коля. Каҫхине общежитине ҫитсен путевка хутне пӑхма шутларӗ. Кашнинчех унта вунтӑватшар рейс тесе ҫырнӑ, пичет пусса панӑ, тахӑшӗ алӑ пуснӑ. Пӑлханса кайрӗ вӑл, пӑшӑрханса ӳкрӗ. Атте аллинчен вӗҫерӗнтӗм те пичче алне ҫаклантӑм, шухӑшларӗ ӳкӗнсе Коля. Платниксем кӑнтӑр апачӗ тӗлнех мунча туса пӗтерес тесе тӑрӑшрӗҫ те, тӑрӑшнин тарӗ те тепре чухне сыппа пымасть-ҫке. Алӑк тытрӗ вӗсене, унтан Семен Ильич чӳречисене икӗ хутлӑ тӑвас терӗ. Тӗнчере ҫук пуль ун пек ик хутлӑ мунча чӳречи. Ҫаратасран хӑрать-ши? Урайне питӗ сарчӗҫ те, пӑсса пӗчӗк хушӑксем хӑварма хушрӗ хуҫа. Шыв юхмасан хӑма ҫӗрет-ҫке. Хырӑмӗсем выҫрӗҫ пулӗ тесе, Урине инке платниксене вӗри хуплу илсе тухса пачӗ, тепӗр чейник сӑра леҫрӗ те картишне таврӑннӑ чух хапхаран кӗрекен крысловсем патне халиччен ура ярса пусман Степан Степановича асӑрхарӗ. Татах ухтарма килчӗ-ши? шухӑшларӗ Урине инке. Вара ырӑ кӑмӑл усал кӑмӑлран лайӑхрах тесе куланҫи турӗ. Килех кил, терӗ. Хуҫи килтех-и? Килте, пахчара вӑл. Чӗн-ха. Ху тухара, сирӗн арҫынсен хӑвӑр калаҫу пулакан, пире пӗлмесен те юрӗ. Тенкел ураллӑ Степан Степанович чӗркуҫҫипе чӗркуҫҫине сӗртӗнтерсе пахча алӑкӗ енне утрӗ. Улька малтанхи ачине ҫуратсассӑнах Степан Степановича алла ҫавӑрса илчӗ. Ҫамрӑк арӑм ҫивчӗ те ӗҫлекенскер пулчӗ, пӑрчӑкан пекех лара-тӑра пӗлменскер. Ялта халь кӑкӑр ачине йӑтса ӗҫе тухаканах ҫук, Улька пур. Ачисене те ӗҫе явӑҫтарать вӑл. Степановсем пирки каласан, ялта лӳппертерех ӑрат теҫҫӗ. Ҫемҫерех каласан, интеллигентлӑрах темелле пуль. Ашшӗ те учительччӗ ун, вӑрҫӑра вилчӗ. Амӑшӗ те ачасенех сӑмса шӑлма, кӑранташ тытма вӗрентетчӗ. Степан Степановичӑн малтанхи арӑмӗ ҫакӑнса вилсессӗнех Улька ӑна ҫӗнӗ пӳрт хӑтлама хистерӗ. Чус витнӗ, урамала виҫӗ чӳрече тухакан йывӑҫ пӳртре пурӑнатчӗҫ вӗсем. Чаплӑ кил-ҫурт шутланнӑ вӑл вӑрҫӑччен. Пӗр ҫулхине кирпӗч хатӗрлерӗ Степан Степанович, йывӑҫ кӑларчӗ, хӑма чус ҫуртарчӗ. Тепӗр ҫулхине кермен пек ҫурт хӗвсе лартрӗҫ. Укҫи-тенки пулнах пуль. Арӑмӗпе иккӗшӗ те, вилнӗ амӑшӗ те учительте нумай ӗҫлерӗҫ. Пӗр хушӑ Чӑрӑшкасра начартарах кил-ҫуртра пурӑнакан ҫамрӑк арӑмсем Степан Степанович пек ватта качча тухмалла пулнӑ та тесе упӑшкисене тӗксе илетчӗҫ. Улька ватӑлтарма памарӗ ӑна, ача хыҫҫӑн ача шӑрантарса пачӗ. Асли халь вунулттӑра, кӗҫӗнни тӑватта пуснӑ. Юлашки ҫулсенче сасартӑк самӑрӑлса кайрӗ Степан Степанович. Ульки хӳтерет-ха, ачасене ҫын тумалла тет, эс утӑ купи пек пулса кайрӑн. Сӑлтавӗ ҫӗркаҫ сиксе тухрӗ-ха вӗсен. Крысловсем ертнӗ пӑрушне сутаҫҫӗ, терӗ Улька. Кам каларӗ? Лариван арӑмӗ, сутчӑр, хамӑрӑн ӗне ҫуккӑ-и? Ӗне-и-ха вӑл сан? Ҫиччӗ ҫавӑтса кайрӑм вӑкӑр патнех. Ҫавах хӗсӗр юлчӗ. Хӑрахчӗ чи типрӗ. Качака чухлӗ сӗт антармасть. Ачусене те чейпе хутӑштарса ӗҫтереп. Уйран кӳршӗсенчен илетӗп. Намӑс, ҫунакан кӑвайт пек ҫатӑртатрӗ хӑвӑрт калаҫакан Улька. Ӗне Крысловсен анчах-и? Ун пек ӑрат ялта ҫук, кашни кун вӑтӑршар литр ытла сӑвать урине, ял ырлать вӗсен ӗнине. Хыткукар Крыслов хаклӑ ыйтать. Ыйтӑр, тӳле те ил. Ман укҫа ҫук. Машинуна сут. Мӗн тума илтӗн ӑна? Ху ҫӳреме пӗлмесен, велосипедлӑ ачасем санран хӑвӑртрах ҫӳреҫҫӗ. Илтӗн те, гаражне те туса лартаймастӑн. Урама юр тытма илтӗн-и? Тухам та пуртӑва ҫапса аркатам машинуна. Сӗт парать-и вӑл? Тӑна кӗртет ӑна арӑмӗ. Хам пулмасан чухӑн шӑши пек пӗр шӑтӑкрах ӗмӗрне ӗмӗрлеттӗн. Аҫу-апун кив ҫуртӗнчех чунна кӑлараттӑн. Вӑтам юпа та лартаймастӑнччӗ те эс, ханттар, хушса хурать ӑшри ҫиллине пусарма. Юратать Степан Степанович машинине. Унпа вӑл хӑйне этем пек туять, унпа вӑл хӑйне пуҫлӑх пек туять. Никамран та кая мар вӑл халь, никамран та ӳксе юлман. Машинуна суд тени шалтах хуҫрӗ ун кӑмӑлне, анчах чӑнлӑха пытарма ҫуккине те ӑнланчӗ. Каймас эп Крыслов патне, терӗ вӑл ҫирӗппӗн. Ма тата? Виҫӗмкун эпир унпа хирӗҫсе кайнӑ. Ан суй, Крыслов вӑл халиччен ҫынна сивӗ сӑмах каламан. Коли тырӑ вӑрланӑ. Ак тата, илтмен. Тытрӑр-им? Тытман та пӗлетӗп. Тытман вӑрӑ, вӑрӑ-и? Шарламасть Степан Степанович. Этем-и эс, килте хам пулмасан урлӑ выртана тӑрӑх ҫавӑрма пӗлместӗн. Килен те выртан такана хырӑмна каҫӑртса. Ҫилленчӗк ҫерҫи ҫӑхана ҫулӑхнӑ тенӗ те Крысловпа сан мӗн пайласси пур. Ӗҫлет вӑл, по крайней мер, виҫӗ ҫыншӑн сан пек тислӗк тултарнӑ хырӑмна силлесе ҫӳремест. Лайӑх ҫын ҫилли катан пир типиччен ҫаврӑнать. Сан ухмахна пӗлмест пуль вӑл. Кайса калаҫ, вӗсен пӑрушне илсе памастӑн пулсан сана урӑх киле кӗртмес. Ҫывӑрса пурӑн кӗлетри хура кушаккупа. Улька хӑй сӑмахне ҫирӗп тытать. Ӑна упӑшки тӳссе курнӑ. Ирӗксӗртен кинемей тенӗ пекрех намӑс-симӗспе хӗремесленсе пырса кӗчӗ Степан Степанович Крысловсем патне. Пахчана тухсассӑнах ун-кун пӑхкаларӗ те шифр витнӗ вӗр ҫӗнӗ ҫурта асӑрхарӗ. Кӗлет-и вӑл, вите-и? Ав платникӗсем те турпас купи ҫине пуҫтарӑнса ларнӑ. Ялта мӗн-мӗн пулса иртнине самантрах пӗлекенччӗ Степан Степанович, анчах Крысловсем патӗнче платниксем пулнине сисмесӗрех юлнӑ. Лаштах выртрӗ ун чӗри. Крысловпа куҫа-куҫӑн калаҫас ҫук, ҫынсем пур, ку лайӑхах вара. Вӑй патӑр, терӗ вӑл ӳсренҫи туса. Кил, апата лар, чӗнчӗ Лариван. Каларӑм вӗт Федор Кузьмича Лариван Баранов калым бригади йӗркелесе каять тесе. Ак кунта ҫитсе укҫа ҫапать ҫӗр ҫӑтман пуҫӗ, шухӑшларӗ Степан Степанович. Ҫурӑмӗпе ларакан кил хуҫи те ҫаврӑнчӗ, шӑтарасла пӑхакан куҫӗпе хӑнана ураран пуҫ тӳпи ҫити тинкерчӗ. Ӑшши сивви те курӑнмарӗ хӑйӗн. «Апата кил, урине пӗҫернӗ жаренӑй-парӑннӑйне ҫисе кур», тесе хучӗ. Хӑй сӑмаххисене каялла тавӑрса панине сисрӗ Степан Степанович. Анчах мӗн тӑвӑн халь Улькапа? Аслати авӑтнине илтрӗн-тӗк ҫумӑр ҫунине те курас пулать ӗнтӗ. Тӳсмелле, чӑтмалла. Ялта чи юратман, чи курайман ҫынпа та кайри тӑван пек калаҫма тивет. Тав, апатне анчах столовӑйра ҫирӗм. Эс ҫинине тунмастӑн, куратпӑр, пирӗн пек хӑрӑк пӑта мар, калаҫӑва ҫулса тытрӗ янахсӑр Лариван. Унтан чи малтан хӑй кулса ячӗ. Сирӗн ҫамрӑксен шӑл йӗресси, ӗҫлӗ ҫын ӗҫпе ҫӳрет пуль, ҫӑмартине хӗрхенет, чӑххине пусать тенӗ те пӗлтерем, Степан Степанович, эп икӗ сысна патӑм патшалӑха, адмирал Нельсон текен ама 306 кило кайрӗ, хӗл каҫарнӑ, кастарнӑ аҫа 170 кило пулчӗ. Катрӗҫ унта кӑштах, 460 кило хӑварчӗҫ. Центнер аш парсан центнер комбикорм паратпӑр тесе астаратчӗ ял совечӗ. Ӑҫта-ши ҫав комбикорм, Степан Степанович? Эс все же пуҫлӑх, сан пӗлмелле. Ҫулла ҫӑвӑрланӑ икӗ ҫӑвӑрпа та чӗртекен тепӗр сыснапа тӑрса юлтӑм халь. Семен Ильич шӑн-шӑн питпе калаҫать, ҫиме тытӑннӑ хуплу татӑкне те каялла турилккене хучӗ вӑл. Тӗрӗҫ, ҫан пӗлмелле. Эпир ҫана хамӑр округ тӑрӑх ял совет депутатне ҫуйларӑмӑр, тӳсеймест Кӗҫтук. Комбикорм ҫитмест. Вӑн районта мӗн пысӑкӑш комплекс туса лартрӗҫ. 10 000 сысна унта, тавӑрать Степан Степанович. Апла халӑха суйма кирлӗ мар, ҫука ҫук темелле, хушса хурать Лариван. Выльӑху-чӗрлӗхӳ пӗтеретӗп кӑҫал. Выльӑх ҫури пулмасть тесе Коля хулана тухса кайрӗ. Ҫамрӑксене халь выльӑх кирлӗ мар, янтӑ аша кӗтсе лараҫҫӗ, тӑсрӗ хӑй шухӑшне Крыслов. Ертнӗ пӑрушне те сутатӑн-и? тӳсеймест Степан Степанович. Ӑна та сутатӑп. Ӗнене илес текен тупӑнсан, пӑрушне хам валли усрама та хӑварасшӑн. Ӗни те ватӑ мар, пилӗк пӑру амӑшӗ ҫеҫ пулчӗ. Ӗни ӗнех сан, Семен Ильич, калаҫӑва шутарать Лариван. Хуплуне вӑл чаплаттарсах ҫиет, мӑк сухалӗ ҫине ҫӗрулми тӗпренчӗкӗсем ҫыпҫӑннӑ. Лесничие кӑмака туса панӑччӗ эп. Ирхине пӑхатӑп та арӑмӗ икӗ витрепе сӗт сума тухать. Нивушлӗ тетӗп икӗ витре сӗт парать ӗни. Суйрӑн пулсан мӗн суйнине асра тыт тенӗ те чӑннипе калатӑп ачамсем чӗппиех мар, ну икӗ витре суса кӗчӗ. 20 мар, 18 литр ҫеҫ пултӑр. Чӗре куҫран маларах курать вӑрман улпучӗпе арман хуҫинчен ӗне илме хушман та вӗсен ертнӗ пӑрушне куҫ хыврӑм. Вӑл вӑхӑтра чи лайӑх ӗне 700 тенкӗ тӑрать, эп 750 парса туянтӑм. Ӗне пулчӗ те пулчӗ. Майсӑр ҫынна кушак пӑхма та хушман, урине ӑстаман, шӑна-пӑван вӑхӑтӗнче те вут хумасӑр сӑвать. Хальхи пӑрушӗ вара хӳри шӑнӑрӗ чӗркуҫҫирен пӗр шит аялта, хӑлхи ӑшӑ сап-сарӑ, сӗчӗ ҫуллӑ пулать. Илекен савӑнать, Семен Ильич халь никам ҫине пӑхмасӑр калаҫать, анчах вӑл куп мӗн сӑлтавпа килнине чухлать. Чӑх кӑтӑклатмасан вӑл ҫӑмарта тунине кам пӗлтӗр, ҫавӑнпа ырлать вӑл пӑрушне. Степан Степанович иккӗленсе тӑрать-ха, те ҫынсем куҫ умӗнчех ыйтмалла, те хуҫипе уйрӑм калаҫмалла. Кунта ун хутне кӗрекен ҫын ҫукрах. Хӗветӗрӗн хӑлхи илтмест, Петӗр пулсан ҫеҫ, хуҫипе куҫа-куҫӑн юлма та намӑс. Пӑрушӗ мӗн хак, тӳсеймест вӑл тек. Хакӗ паллӑ ӗнтӗ вӑл, пасарта лайӑх ӗне 900 тенкӗ халь, путлӗ выльӑх пасара тухмасть, ӑна киле пырса килеҫҫӗ. Пин тенкӗ те пӗр литр эрех. Семен Ильич турпас купи ҫинчен ҫӗкленчӗ, хӑрах аллипе шӑлаварне силлерӗ. Пин ҫурӑ мар-и? шӳтлес тесе персе ячӗ Степан Степанович. Ӗнене пин ҫурӑсӑр памас. Сӗт литрне 30 пуспа ҫеҫ сутам, вӑл кунне 9 тенкӗ парать. Виҫҫӗр кун сӑвам ӑна, миҫе тенкӗ парать ман ӗне ҫулталӑка? Семен Ильич халь Степан Степановича мӑшкӑлларах тинкерет. Пире те аттепе анне пӳрнепе туман, ӑратлӑ ӗнесене патшалӑх та виҫшер пине сутать. Эп йытӑ ҫӳппипе паратӑп, каллех шӑн-шӑнланать хӑй. Степан Степановичшӑн пин ҫурӑ укҫа-и вӑл, машина пур ҫынна качака пек ӗне усрани килӗшмест, хутшӑнать Лариван. Тырри ҫӑнӑххи ху аллунта, хушса хурать Кӗҫтук. Эҫӗ ӗнтӗ вӑл паянхи арман хуҫи. Кладовщик хӑех серепене ҫакланнине сисет. Халех тухса утмалла та ҫак кулак килӗнчен, анчах Улька шӳтлеме юратмасть. Пин тенкӗ ыйтӑр, илсе пар, тесе хӑвалать. Вӑл ҫӑлӑнӑҫ шыранӑ пек вӑр ҫаврака питлӗ-куҫлӑ Хӗветӗре тинкерет. Лешӗ хуплу татӑкне икӗ алпах ҫулса тытнӑ та кавлет кӑна. Петӗр ҫиме пӑрахрӗ, ченникрен пӗр курка сӑра тултарса ӗҫрӗ. Кӗҫтук, ҫынна эс ун пек ан кала, кӗлете виҫмесӗр кӗртмеҫҫӗ пуль. Эп хак пирки калам, хамӑр туса ятӑмӑр ҫав хака. Эп ачаччӗ ун чухне, ҫапах астӑвап. Налукне тӳленӗ, патшалӑха сӗт панӑ, аш панӑ, ҫӗрулми панӑ, ҫапах ӗне усранӑ. Халь ялта пӗччен пурӑнакан пенси карчӑккисем 52 кил терӗҫ пухура. Иккӗшӗ ӗне усраҫҫӗ. Налук ҫук, аш-сӗт парас ҫук, тӳрпилӗкленсе кайрӑмӑр. Сурӑх халь ҫӗртенке ҫитрӗ те. Пӗр эрне платникра ир пуҫласа каҫчен пуртӑпа тӳнклеттер сурӑх илейместӗн. Семен Ильичӑн пушмак пӑрушӗ пирки мӗн калас, лайӑх ӑрат, пӗлнӗ выльӑх тата. Эпир малтанхи ӗнине пасарта туяннӑччӗ те выльӑх пулмарӗ, тӑлламасӑр сутармастчӗ, тем ҫитмест тата ӑна, ҫӗрӗпе макӑрать. Выҫӑ тес хырӑмӗ пичке пек шӑварнӑ, хамӑра та кӳршӗсене те ҫывӑрма памасть. Мӳк те мӳк, те тӗс килӗшмерӗ, пӗлмес. Хапхаран урама кӑларан кӑна вӑл пӳклене чӗкӗрсе хӑваратчӗ, куҫран мӑшкӑлать-и-ха. Вӑт пасар выльӑхӗ, Петӗр васкамасӑр ӑслӑ-тӑнлӑ калаҫрӗ. Вӑл кил хуҫине те, Степан Степановича та хӳтӗлерӗ, ялта мирлӗ пурӑннине мӗн ҫиттӗр? Илмелле пулсан ҫӗр тенкине чакаратӑн ӗнтӗ, терӗ Степан Степанович. Пӗр пус та чакармас. Илес текенӗ эс ҫеҫ-и? ҫийӗнчех тавӑрчӗ Семен Ильич. Ман ҫула пӳлетӗне, Степан Степанович, эп хам ӗнене сутсах туянасшӑнччӗ, хушса хучӗ Лариван. Атя, чуп, Макарыч тума, эпир тепӗр сехетрен ӗҫ вӗҫлетпӗр, паян тӑраниччен ӗҫес те, ыран мухмӑр чӗртеҫ, хушса хучӗ Кӗҫтук. Мухмӑр сана, комплекса каймалла, Федор Кузьмич арӑма тем те пӗр каласа пӗтернӗ, Лариван сӑра ӗҫрӗ. Пуҫлар ӗҫлеме, чуп-чуп, эс эрех патне, атту хам илеп, ей-бог, шӑхӑрса юлан атту, тю-тю. Ну мӗн, авӑн юпи пек тӑран? Кӗҫтук кладовщик патне пырать. Илмелле пулать пуль, сасартӑк персе ярать Степан Степанович. Чӗрипе туять вӑл пӑрушӑн хаклӑ панине. Уйрӑммӑн калаҫмаллаччӗ Семен Ильичпа, атту ав Лариванпа Кӗҫтук аҫа ҫаптӑр вӗсен пуҫне. Куҫ кӗретех капкӑна хӑваласа кӗртрӗҫ. Семен Ильич килти сутӑ Мускав сутти пулнине аван ӑнланать. Степан Степановичӑн ӑмӑрланнӑ сӑн-питне те ҫийӗнчех асӑрхать вӑл. Халех тарасапа виҫ, пӑру ман 320 килоран кая мар, выльӑх виҫине эп куҫпа пӑхсах пӗлетӗп. Пӑрулличчен 400 килона ҫитет вӑл, амӑшӗнчен те лайӑхрах ӗне пулма пултарать. Чуптарма эп ӑна Калинина илсе кайнӑ. Сирӗн телефон пур унта, ӗненмесен шӑнкӑравласа ыйт, Исаак Федорович вӑл серьезный этем, 33 ҫул председательте ӗҫлет. Правда колхоз вӑкӑрӗпе чуптарнӑ. Ашшӗ те таса ӑратлӑ. Хӳмелли хӳмене ҫыпҫӑнать, ҫатанли ҫатана ҫыпҫӑнать. Кама мӗн кӑмӑллӑ тенӗ те, йытта шӑмӑ, тилле мулкачӑ, ман пӑру сан валлиех ӳснӗ. Аллуна пар та ҫураҫар, ыран ирхине килсе ҫавӑтса кай. Семен Ильич аллине тӑсса пачӗ. Макарычпа аппаланма ман вӑхӑт ҫук, терӗ Степан Степанович. Эрех-сӑрасӑр та пурӑнӑпӑр. Эс качака ӑслӑ Ларивана итлетӗн-и? Эрехне ӑна ӗне ырри ҫинӗ чух та ӗҫме пулӗ, сасартӑк ҫураҫрӗ Семен Ильич. Степан Степанович Крысловсем патӗнчен тухсан пӗр хушӑ ҫырманалла анса каякан вӑрмана тинкерчӗ. Колхоза туртса илмелле кӑна, тесе шухӑшларӗ. Хӑй ҫӗрӗ пек усӑ курать вӗт, кур-ха, пӑрусем кӗртсе янӑ, янтӑ курӑк ҫинче ӳстерсе сутать. Анчах ку шухӑша укҫа тупас шухӑш тӗп турӗ. Пӗр пилӗкҫӗртенки перекет кассинче пур, ӑна паянах илӗ. Ыттине кивҫен илмелле пулӗ. Хӑй ӗни пӗр пилӗкҫӗр тенке кайӗ те тӳлесе татать, татмасӑр. Ӑш хыппи пӗр самантлӑха иртрӗ ун, каллех вӑрмана тинкерчӗ. Карта хӗррипе хӗп-хӗрлӗ сапакисемпе тавралӑха ыртӗс кӗртнӗ пилешсене асӑрхарӗ вӑл. Крисла Илли ҫырмана вӑрман лартса ятне хӑварчӗ, ывӑлӗ хӑйне Египет фараонӗ пек пытарттарса хӑварасшӑн. Бронза палӑк ларттарасшӑн-ха тата, эсремет, тупӑннӑ чӑрӑш касри Манилов, шухӑшларӗ вӑл ӑшӗнчи ҫавра ҫиле пусарса. Унтан тӗпӗ тапса тухакан кивӗ пӗве хӗррипе утрӗ вӑл. Пӗве пуҫӗнче ӳссе кайнӑ йӑмрасене тинкерчӗ. Ӑҫта пушӑ ҫӗр пулнӑ, унта Крисла Илли йывӑҫ лартса тултарнӑ. Вилмест тенӗ пулӗ те, чӑтӑмлӑ, ҫирӗп старик пулнӑ-ха та хӑй. Ывӑлӗ те ашшӗне хывнӑ. Пуҫ тавра шухӑшласан, палӑкне тутарма та пултарать вӗт выҫҫӑхан. Ик ҫӳҫҫӳллӗ ҫынсем пулмалла вӗсем. Нарт, нарт, сас пачӗ пӗвере ишекен кӑвакал аҫи. Ка-ка-ка, янраса илчӗҫ хур пулккисем. Шартах сиктерчӗҫ вӗсем васкамасӑр утакан Степан Степановича. Сиктерме сиктерчӗҫ те пуҫа манса кайма та пуҫланнӑ сӑвӑ йӗркисем пырса капланчӗҫ. Хоть время день за днем, за часом час, Свой суд вершит над славой и над властью, Кладет конец уму, богатству, счастью, Оплакивая жертвы каждый раз. Хӑйне учительтен кӑларса ярсассӑн ҫак йӗркесене кала-кала лӑпланатчӗ вӑл. Малалла еплеччӗ-ши? Манса кайнӑ. Поэт ятне те манса кайнӑ. Анчах сӑвӑ пӗлтерӗшӗ халь урӑхларах мӑкӑрӑлса тухрӗ. Хӑть выҫкуҫлан, хӑть Степан Степановичран ертнӗ пӑрушӑнах улталаса пин тенкӗ сӑптӑрса юл, санӑн та, кресла, месерле яла кайма черет ҫитет, ҫитет, вилӗмӗ тепле килет-ха. Те бронза палӑк лартариян пӗрре ҫапӑннине ма тепре машинӑпах ҫапӑнаймӑн. Пурӑнар-ха, курӑпӑр унта, терӗ вӑл саспа, вара ӑшӗ сасартӑках пусӑрӑнса лӑпланнине туйрӗ. Ҫапла вӑл, Ириша, май килсен майлашӑнсах пырать, терӗ Семен Ильич лаҫҫа кӗнӗ-кӗменех. Степан Степанович ухтарма килмен пулӗ те, шикленерех ыйтрӗ Урине инке, чӗтрекен пултӑм. Ертнӗ пӑрӑва ҫураҫса кайрӗ. Сан ӗҫ ҫӑмӑллансах пырать малалла. Ухтарма тетӗн. Пин тенкӗпе сӗртӗм куп-кубатур ухмахне. Савӑнӑҫне пытараймарӗ кил хуҫи. Пин тенкӗпе, ха-ха-ха, ват шӑтӑк пуҫ. Ан калаҫ-ха кирлӗ мара, сакӑр ҫӗр памаҫҫӗ ӑна. Урине инке вакланӑ кивӗ чус хӑмине хуран айне хучӗ. Типнӗ чӑрӑш ҫатӑртатсах ҫуна пуҫларӗ, шартлатса кӑвар сиксе ӳкрӗ. Темӗнле хаяр ҫын килет, терӗ Урине инке. Тӗрӗс, ыран куп-кубатура пин тенкӗ укҫа йӑтса килет. Эп кӑвайтне хуркалӑп, эс лавккана чавтарса килмени, пӗр виҫ ҫур литр саппаса илсе кил, ҫӑкӑр туян. Мунчине ятламалла мар турӗҫ, тӑраничченех ӗҫчӗр те ыран Лариван мухмӑр чӗртме персе ҫитет. Эп хӑрахалпа йӑтаймас, ыратать тата. Укҫине ҫӑвӑрсене сутнин юлашкине илес-и? Ил ҫав, ил. Ыран-паян тыткалама тесе хӑварнӑ ӑна. Семен Ильич вырӑн тупайман пек кускаласа ҫеҫ ҫӳрет. Ҫуначӗ пулсан вӗҫсе каймалла. Аяларах вырнаҫнӑ сулахай куҫӗ ҫӑпала пек пулса каять, сылтӑмми пӗрӗнсе чеен ялкӑшать. Сывӑ чухне тӑм шӗвекне сӑтӑрса тӑкнӑ пек аллипе алне сӑтӑраканччӗ те, халь сылтӑм аллине пӗҫҫи тӑрӑх сӑтӑрать. Арӑмӗ тухса кайсассӑнах картишне турпас пуҫтарма тухать Крыслов, сывӑ аллипе иле-иле ывӑтать. Уяр чух купаласа хӑварас пленка витсе ларсан йӗпенмӗ. Выльӑх-чӗрлӗх вӑл апат вупкӑнӗ ҫеҫ мар, вут-шанкӑ эсрелӗ. Халь Коля ҫук, кашни машинишӗн ҫичӗ юта пуҫтаймалла. Хапхи умнех ҫитсе чарӑннӑ машина сассине илтрӗ-ха вӑл, анчах хирӗҫ тухма аса та илмерӗ. Сахал килет ун патне машина. Кӑмака тутарма килсе чӗнекен е тепри тата хӑй машини валли мӗнле те пулсан ӑпӑр-тапӑр шыракан. Хӳмелли хӳмеллине тенӗ пек, машинӑлли машинӑллине ҫыпҫӑнать халь. «Ох-хо-хо-хо!» — илтрӗ вӑл хапхаран кӗнӗ Сан Саныч сассине. «Аран шыраса тупрӑм. Килсе вырнаҫнӑ эс Ҫӗпӗр шӑтӑкне». Вӑл ыталас пек аллисене сарса ячӗ. Унтан кил хуҫи аманнине асӑрхарӗ пулас та ал пачӗ. «Темскер пулчӗ-им?» — ыйтрӗ ҫийӗнчех. «Кил, ирт, ҫапӑнтӑм, Саша. Сирӗнни пек каласан аварие лекрӗм. Хӑҫан? Канашран таврӑннӑ чух. Ак тата, ак тата. Ула-чӑла костюм тӑхӑннӑ Сан Саныч кӑштах каялла чакрӗ, сарлака анлӑ хура шӗлепкине хывса арпашӑнса кайнӑ ҫырӑ ҫӳҫне юсарӗ. Симӗс куҫӗ тӳлек те йӑваш пӑхать ун, тути сӑрланӑ пек хӗрлӗ. Хапхаран кӗричченех сӑмсине нӑш-нӑш туртрӗ. Сан Саныч ӗне каяшӗ ҫине пусмарӑм-ши тесе те иккӗленкелерӗ. Ҫук-мӗн, пусман. Халь картишӗнче турпас купи выртать те, анчах таврара йывӑҫ шӑрши мар, фермӑсенче хуҫаланса ларнӑ пек тислӗк шӑрши ҫапать. Вӑл картишне тайӑн капан пек купаласа лартнӑ тислӗк купине асӑрхарӗ, ҫавӑ ҫӗрет пулас. Ун чухнех калас терӗм сана, мотор эрехе юратмасть Сёма, ох-хо-хо-хо! Хальхинче кулмарӗ вӑл, хаштах сывласа хушса хучӗ. Пулать ун пек-кун пек сарӑмсӑр инкек. Шӑши шӑтӑкне ӑйӑр ури анса каять тенӗ те, типшар куҫа курӑнса килмест ҫав. Ҫапӑнакан халь нумай. Эс ҫеҫ мар, Сёма. Ҫула май Ямашри Геннадий Иванович тусӑм патне кӗрсе тухрӑм. Унӑн «Москвичне» бензовоз багажникрен чуптунӑ. Юсаса ярӑнтарнӑ вӑл машинине. Укҫа парсах вилес мар тет, ох-хо-хо! Йышлантӑмӑр ҫав халь эпир, ҫӳреме пӗлмене те машина туянать. Пуҫ сывӑ юлнӑ ҫав паха, Саша. Эс мана шеллерӗн те эп кастарнӑ ватӑ лаша пек сӗлеке юхтара пуҫларӑм. Хӳнему савать сана, Саша. Апат-ҫимӗҫ хатӗр, платниксем кӗҫ-вӗҫ мунча туса пӗтереҫҫӗ. Сывӑ пулнӑ пулсан халиччен кӑмакине купаласа хураттӑм. Ҫӗнӗ мунча ӑшшинче рехетленнӗ пулӑттӑмӑр та, пулмарӗ. Семен Ильич хӑна мӗн ҫӑмӑлпа ҫӳренине пӗлме тӑрӑшрӗ. Калаҫнӑ хушӑрах куҫ вӗҫертмесӗр сӑнарӗ. Кулӑшласкерсем вӗсем, ҫар ҫыннисем, ахаль ҫын тумне часах хӑнӑхаймаҫҫӗ. Костюмӗ пырать пек те Сан Санычӑн ку сарлака арӑклӑ хура шлепкине мӗн мурӗшӗн тӑхӑнса лартнӑ? Шӗлепки самӑрланнӑ пит-куҫне кӑштах тӑрӑхлатать те-ха е хӗвелтен сыхланать-и? Тавсия, Сёма. Геннадий Иванович кӑмпа ӑшаланӑ та килленсех ҫирӗм. Ох-хо-хо, кулса ячӗ вӑл. Эп сана йывӑҫ пӳртре пурӑнать тесе шухӑшламан, хушса хучӗ вӑл. Чул ҫуртра та пурӑнса куртӑм, Саша. Ку ман атте пӳрчӗ. Вӑл вилсен виҫӗм ҫул куҫрӑмӑр. Йывӑҫ тесе ан тиркес, атя-ха малтан кӗрсе кур. Ман атте вӑл хӑйне хӗрхенмен, Илӗм-тилӗмпе тӑратчӗ те колхоза кайиччен тара ӳкиччен ӗҫлетчӗ. Семен Ильич хӑнана сывӑ аллипе ҫавӑтать. Витнӗ ҫенӗк террасӑна илсе кӗрет. Террасине икке пайланӑ. Сылтӑмри пысӑк чӳречеллӗ, сулахайри тӗттӗм. Чӑлан теҫҫӗ ӑна Чӑрӑшкасра. Унта хӗрарӑм арчисем, тумтирсем упранаҫҫӗ. Куллен-кун кирлӗ пулакан ӑпӑр-тапӑра та унта кӗртсе хураҫҫӗ. Ал айӗнче, кирлӗ чух илсе тухатӑн, пӳртре ҫын куҫӗ умӗнче нумай япала ан курӑнтӑр. Пӳрте кӗрсессӗнех пысӑк кӑмака ларать. Ӑна шап-шурӑ кафель татӑкӗсемпе ҫыпӑҫтарса тухнӑ. Тӑваткал сӗтел, тӑватӑ пукан тата шап-шурӑ буфет. Пӳрт ӑшчиккин ҫӳллӗшӗ тӳрех пӳрте, кухня-мӗн ку, пысӑклатса ярать. Вӑт ҫӳллӗшӗ-тӗк ҫӳллӗшӗ. Маччана ҫитме пӗр виҫӗ метр пулать пуль. Пӗренисем арман валӗ пек, хушшинчи мӑкне сӳспе ҫапнӑ та вӑл кантра пек ҫеҫ палӑрать. Мачча хӑми те, урай хӑми те сарлака. Мӑн пӳртне вара тӑваткал потоп кӑлартнӑ. Ҫумӗнчех икӗ шифоньер, пӳлӗм пекки пулса тухнӑ. Пӗр сӑран ҫийлӗ диван пур, вӑрҫӑччен кӑларатчӗҫ ӑна, телевизорне сӗтел ҫине хӑпартса лартнӑ. Урапа пусса ӗҫлемелли ҫӗвӗ машини халь те кӑлараҫҫӗ-ши ӑна? Каллех иртнӗ вӑхӑта, иртнӗ ҫулсене асилтерет. Сан-сан ӗҫтем ҫухатнӑ пек ун-кун пӑхкалать. «Ох-хо-хо!» тесе ярать вӑл, вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсене аса илетӗп Сёма. Пӗррехинче Канаш район хаҫатӗнче пирӗн Ачча ялӗ чечекленсе пыни ҫинчен заметка тухнӑччӗ. 40 велосипед ялта, ҫӗвӗ ҫӗлемелли машинӑсен шучӗ хӗрӗхрен иртрӗ тесе ҫырнӑччӗ унта. Халь кулӑшла пек те, анчах епле йывӑрлӑхсене ҫӗнсе тухрӑмӑр эпир чухӑн пурнӑҫран. Ман Дульсинея халь килте ҫӗвӗ ҫӗлеме мар, ҫичӗ-сакӑр хут ҫунӑ кӗпине те ҫӗтӗк-ҫатӑк вырӑнне машина тасатма парать. Порт-Артурта пурӑннӑ чухне шухӑшланӑ эс, Сёма, паянхи пурнӑҫ епле килсе тухасси ҫинчен. Хӑна нумай вӑхӑт калаҫма хатӗрленнӗ пек сӑран диван ҫине ларать. Ватӑлнӑ пружинӑсем унӑн йывӑр кӳлепи айӗнче чӑкӑртатса макӑраҫҫӗ. Семен Ильич васкамасть, хытарса лартнӑ кӑкӑрӗпе хӑна енне ҫурмалла ҫаврӑнса тӑрать. Ун чухне-и, тӑраниччен аш-пӑш ҫиесчӗ те таракан шуса анмалли тумтирпе ҫӳресчӗ тенӗ, хуравлать вӑл хуллен. Ҫав хушӑрах урӑх шухӑш канӑҫ памасть ӑна. Вӑл пуҫ мимминче карта тытакан эрешмен евӗрлех чупать, хӑнана хамах чӗннӗччӗ те милицисене шанса пӗтер вӗсене, мӗн ҫӑмӑлпа ҫӳрет-ши? Манӑн Гена шӑллӑм ҫакӑн пек патмар йывӑҫ пӳрте пӑссах чул ҫурт хӗвсе лартрӗ. Картинка ҫинчи пек халь. Чӳрече хӑлхашкинчи, пӳрт ҫамкинчи эреш-мерешсене сӑрласа лартнӑ, пӑхса тӑранас ҫук. Чӳречисем хула ҫурчӗн пек пысӑк, шалта хӗвел урисем ташлаҫҫӗ. Паянах пурӑнма куҫмалла та кӑмака туман. Ӗнер ун патӗнче кун кунларӑм. Сана, терӗм, спорт маҫтӑрӗпе кӑмакаҫӑ тупса паратӑп терӗм. Ох-хо-хо, Сёма, пӗлмен эп эс аварине лекнине. Вӑл ҫӑмӑл шӑмшаклӑ ҫын пек чалт ҫеҫ диван ҫинчен ҫӗкленет, пушаннӑ пружинӑсем ҫӑмӑллӑн чӑкӑртатса сывлаҫҫӗ. Пӗлмен, Сёма, пӗлмен. Ҫапах кивӗ туссене килсе курни ҫывӑх тӑван патне лекнӗ пекех туйӑнать. Ӑйӑру вӑйлӑ аманчӗ-и? сасартӑк ыйтать вӑл, вара Семен Ильич хӑй шартах сикнине туять. Авари ҫинчен такам чухнӑ ӗнтӗ. Милици тени тӑван пултӑр та, ҫапах икӗ хӑлхуна хапха алӑкӗ пек уҫ та ҫӑварна ҫӑрапах питӗр. Темех пулман та фарӑсем арканнӑ, радиатор юрӑхсӑра тухнӑ, васкамасӑр хуравларӗ вӑл. Курар мар-и? Мӗн курмалли пур ӑна? Авари вӑл авари. Атя, тен, пулӑшӑп. Апат, апат ҫиер-ха малтан. Сан ҫулу ҫывӑх пулман. Кӑмпа ҫирӗм терӗм-ҫке. Ҫапли ҫапла пулӗ те платниксем мунча туса пӗтереҫҫӗ. Ҫӑкӑртан аслӑ ан пул ӗнтӗ.